Tuni nikho 2021 March date 1 ni in chanu Lamneikim, alias Kikim Haokip, Molvailup Baptist Church, ama hi lhahna kin um ding ahin, insung mi, tucha becha ho jouse jong, koi chu koi ham, koi kho ham, hoiya kona hung kipen ham ti ho jouse chu phondohna in nei diu hinte. Tua hiche lai mun hi ahile, tu chunga nungah Lamneikim Haokip kilhahna dinga photo booth lim kikap nom jouse kikapna thei dinga kisem chu ahi. Tu chunga kin kineina dinga hin, chanu Lamneikim Haokip hi lhahna ding jinga khu kilha ding ahitan, jing lhahdohna dinga hin vohcha ni toh bong khat akithat in, aban tah le ama ajipa ding hi Paominthang Haokip ahin, achenna hi ahile Imphal Chassad Avenue ahin, ama hi ahile tutua Gambih, keiho Gambih number 17 a pastor a eipanpi u ahi. Ama hi ahile Haokholun Haokip, tu chunga kin nei ding nu nungah Kikim Haokip, ama dinga apenna apa ahin, ama hin chanu ni toh chapa nga anei in, abana ajinu min hi ahile Vahnem Haokip ahi. Tua kilha ding nu nungah Lamneikim hi ama dinga chalhum pen ahitan ahi. Pu Jangkho, Chief of Molvailup ahin, tu chunga nungah Lamneikim kilhahna dinga haosapu chu, akhosung haosapu chu ahin, tua kin nei ding te dinga jong abepau ahi. Ama hi tu chunga Pu Ngamlet Haokip, Sahei haosapu, Moreh Sahei haosapu ahin, ama hi tu chung nungah Lamneikim, alias Kikim Haokip dinga apu pau, tu chunga apute thusei a pang ding pa chu ahi. Ama hi Pa Haokhosei, tu chunga kin neinu nungah Lamneikim Haokip dinga apalen ahin, ama hi tutua achenna hi ahile Khoken ahi. Insunga dinga aniteu jipa, Oipu Thanglim Haokip ahin, ama hi tutu hin, masangin chulai a ana cheng jongle, Molvailup a ana cheng jongle, tu hin CCpur Vengnom a cheng ahitai. Abana dingpa isopi pau hi ahile Pu Thangkhai ahin, ama hi achenna Molvailup mama ahin, ama hi tua ichanu Lamneikim dinga apupa ahi, apute ho ahi. Kipa umtah in Nu Nengkholam, ama hi Nu Nengkholam Khoken a kon ahin, ama hi tu chunga kin neinu nungah Kikim Haokip ama dinga hi anulen ahi. Ama hi ahile, tua aumna hi ahile Kultu a kon ahin, amin hi ahile Nu Vahjaneng ahin, ama hi tu chunga kin neinu nungah Lamneikim a dinga apinu, Pi Tingjavah min lou masapen nu ahi. Ama hi ahile tu chunga kin nei ding nu nungah Kikim a dinga apenna nu ahin, amin hi ahile Vahnem Haokip ahin, ama hin tu chunga achanu hi ama dinga anukhah pen, achalhum pen a ana nei nungah Lamneikim chu alhahna dinga ama hi apenna nu chu ahin, ama hi mi hoitah ahi. Ama hi ahile amin hi Nu Vahneilhing ahi e. Ama hi tu chunga kin nei ding nu nungah Kikim a dinga a u nu ahin, tu chunga dinga ama hiche insunga dinga Kikim te insunga dinga ama hi atah pen ahi. Ama hi amin hi Lettinthang Haokip ahin, tu chunga Pa Haokholun a dinga pasal a acha atah pen ahin, Kikim a dinga jong a upa atah pen, eiho custom dungjuiya jong aman athu le la asei ding chu ahin. Ama hi tutua hi Molvailup a cheng ahi. Ama hi ahile tu chung nungah Lamneikim ama dinga a upa jinu ahin, amin hi ahile Lhingneilam, Nu Lhingneilam ahin, ama hin tutua hi chapa ni, chapa khat toh chanu ni anei ahi. Ama hi ahile tu chung Kikim Haokip ama dinga a upa ani channa ahin, amin hi ahile Paokai Haokip ahin, tutua hi achenna hi ahile S Gamnomjang CCpur a cheng ahi. Tutua ama hin ahile, aji nei tan, ama hin chapa khat anei in. Ajinu min hi ahile, Hoithem Haokip ahi. Ama hi ahile, amin hi Gollhang Letgoulen Haokip ahin, tu chunga kin neinu Kikim a dinga a u, pasal lah a athum channa ahi. Amin hi Jamminlun Haokip ahin, tua kin nei ding nu nungah Lamneikim. Ama dinga, akhosunga dinga VA secretary pa ahi e. Amin hi Tongkhotinthang Haokip ahin, achenna hi ahile Molvailup ahin, tutua dinga hi houbung a dinga houbung secretary ahi. Tua chulai a an nehna hi nungah Lamneikim kilhahna dinga an kong sokhomna masapen ahin, tua hi amaho hi ajou a pung 3 langa chong lhung uva ta hi nomtah a kichol uva an aneh u ahi. Moupui dinga hung ho ahiuve. Ama hi ahile Pa Jangkholun ahin, ama hi ahile Nu Nemneikim, ama hi ahile Nu Bungkhoneng Haosapi ahi. Ama hi ahile amin hi Paolen Haokip ahin, Molvailup ahin achenna hi. Tu chunga kin hiche nungah Lamneikim kilhahna dinga hi, ama hi function chairman ahi. Ama hi ahile Thangjamang ahin, aumna hi ahile Pihang ahin, tu chunga dinga tucha ana pang ahi. Abana ama hi ahile Jangkhokai Haokip ahin, achenna hi ahile Molvailup ahi. Ama hi ahile amin hi Nu Tingneikim ahin, achenna hi ahile Molvailup ahin, tua hi an hon lah a jao ahi. Ama hi ahile amin hi Nu Neinu ahin, achenna hi Molvailup ahin, tu chunga nungah Kikim chungchanga dinga hi an hon a pang ahi. Ama hi ahile tu chunga dinga, nungah Kikim a dinga atehpu ti ding ahin, nungah Kikim, Alice Kikim Haokip a dinga atehpu ahin, amin hi ahile Pa Khaikhojang Haokip ahin, achenna hi ahile Imphal Chassad Avenue ahi. Ama hi ahile amin hi Nehthang Haokip ahin, tutua aumna hi ahile Gamnom, S Gamnomjang, CCpur a um ahi, haosapu ahi. Ama hi ahile tuchung kin neinu a dinga apa te lah a paneo pen ahin, ama hi amin hi ahile Houkhojam Haokip ahin, achenna tutua chenna hi ahile Saheibung ahin, ama hin cha pasal sagi toh numei li anei e. Ama hi Ninem Khoneng, Phailin a kona hung ahi, Phailin a cheng ahi. Abana ama ahile Nu Ningkhovei, achenna ahile Molvailup ahi. Abana ama hi ahile Nu Ningkho, tu chunga kin neinu dinga anu ahi, anu te ahi. Anu lenpen ahi. Aban tah le ama hi Sahei a cheng ahi. Ama hi ahile Nu Veinei ahin, achenna hi ahile Saheibung ahi. Ama hi ahile Nu Hoikhochin ahin, tua aumna hi ahile Saheibung ahi. Abana ama hi ahile Nu Vahjalhing Haokip ahin, ama hi tutua chenna hi Molvailup ahi. Ama hi ahile amin hi Lunlet Haokip ahin, tuchung kin neinu dinga a u te lang ahin. A u te lang ahin, ama hi tutua Molvailup a cheng ahi. Ama hi ahile amin hi ahile Chalthang Haokip ahin, aman a nickname a kisem chu LC Haokip akiti in, tua aumna hi ahile Molvailup a um ahi. Abana ama hi ahile amin hi Jangmang Haokip ahin, tua achenna hi ahile Molvailup a cheng ahi. Amin Lalsei Kipgen ahin, tua aumna hi Molvailup a cheng ahi. Ama hi ahile Pa Ngamhou ahin, achenna hi ahile Tungcho, Burma Tungcho a cheng ahi. Ama hi ahile Pa Jamkhogin Haokip ahin, ama hi achenna hi Molvailup ahi. Ama hi ahile amin hi Letmang Haokip ahin, achenna hi ahile Molvailup ahin, tutua hi hiche Molvailup a dinga hi houbung head deacon ahi. Nungah Ningneithem Haokip ahin, achenna hi ahile Molvailup ahin, tutua hi youth chairperson ahi. Ama hi ahile, amin hi Jangkhopao ahi, Haokip ahin, achenna hi ahile, Molvailup ahin, tutua Molvailup houbung a dinga Men Department Chairman ahi. Ama hi tuchung Kikim Kinneinu a dinga a upa, ali channa ahin, amin hi Golhang Hemminlen Haokip ahi. Ama hi ahile tutua dinga Golhang ahi nalai e. Ama hi ahile Golhang Letminching Haokip ahin, achenna ahile Molvailup ahin, tutua adin atoh mun hi ahile, Youth Club General Secretary ahi. Amasat pen in tuni hiche insunga, pute insunga kahung kalson lut thei uva, khankho thusim mo tho thei dinga Pathen in phat pha pha na eipeh jeh uvin masapen in Pa Pathen kahin thangvah in. Ani nen kapute ho jouse, khosunga haosapu, haosapi ahin. Chule insunga be le tu ho ahin. Chule kapute ho ahin, kapite ho jouse nabonchauvin, agamkonte keiho jouse thalheng in kajanau kakhut kahin lamsang masapen in ahi. Kasei ma bangin tu jou a chun camera ho kap ding hi ding tia le chun themcha khat nakigin them jep lou le keiho lang hi thusei sao kaum lou ahin. Ga tou phang hita nakigot u jongle nalap lou diu ahin. Bepa hi, jouse fel ahi jeh chun, thusei le sa jong fel ahi jeh chun, athusei ding ho jouse jong gangchal a nasei le najah man ji lou diu jeh chun, pute masapen a nakigin them ding uvin kahung taovin ahi. Ahipoi le, tu chunga kanao Paominthang le kanao Kikim chungchang a hin, hiche insunga hin tuni nilhah in jong avel in kahung vaikon kit thei uvin. Adeh in insunga hi tabang kin a hi tucha hi kihoulim behseh ji lou ahin. Jongle pute ngailutna jong hintin, chule pute angsunga kakisumsena jong hintin. Ibol khel suhkhel um jongle ima ti kiti ponte, koiman eiman intin eisat ponte tia ngamsung na kanei jeh uva bou, nangho jalouna a kadin ahipon, nangho kangamsung u le, nangho chunga kakinepna kakingaina jal a bou hi ngampelpel a kahung dindoh ahi ti chu pute langin nei hetpeh diuvin masan kahung taovin ahi. Seima bangin, keiho lang chu amasa kahung chungchon a jong chun phet khat hin kahung be kit uvin, kiphondohna chu hin keiman hin nei jeng ing katin. Ahipi hile, pute pite hon jong nahet sao hijongle, nahet lou jong um ding ahin. Amasapen in kapu Khaijang, tu chunga mou nei ding pa hi hung dohpeh leu kipa um ding. Khaijang, ama hi ahin, pa ahin. Vangset umtah chun kapu Khaijang hi, ama tu chunga chu kapi jong, kapi Nini jong hung ding ahin, ahivang ama hi dammona anei jeh in, ilah uva in ahung jao thei pon ti chu. Kapun jong phone in bol chun napi Nini jong chu hin pui teuvin natin, henge he pu kahin ti ahin. Henge ti chu ipi a kimana um dam tia chu kei chun phone ahi a chu henge kahin ti ahi. Chupet chun hithei pon ti kiti na le lungthim nom lou ding ahi a chu henge he pu kahin ti ahin. Ama chu tuni a sei theng lang dammona nei jeh in ama hi pam a khol che ma lah lah kile jeng a jong hahsa ahi a chu kapi Nini chu hung thei lou ahi ti chu nangho nei hethem diuvin kahung taovin. Anina in kapu Tonglal ahin, ama hi bepa ahin. Chule kapi Kikim, ama khu benu ahi. Hiche chu ahin tin. Chule, ahipi chu hijongle, adang dang kahin sei masang chun, kapu Khaijang kailhah themcha khat ama toh tu petna, pengkhompi sanga ki close pi, akivoppi chu, be le tu chu ahi jengin. Amani chu becha ahi hon tan, tucha langa hi ahile, kei hi tubul kahi jengin. Nei hetnu chu ahi jengin. Nangho nei sim hih jong leu chun tucha, nei sim hih jong leu chun tucha kahi. Hia chu, pute nei geldoh ji hih jong leu chun kei hin na insung uva hi katoh ding lom, kakitoh toh jeng ahin tua hi. Thengpen a sei a chu puten nei bat nu tamtai ti jong sei a. Ka chu kei loinu chu ahile langa chu loinu ahin. Pu Gao Patan ten ama khu kei loinu khu tuboi ho ahi. Puten chanu na it jiu va chu tuboi ho. Ahin tin. Abana langa, kapi Kikim hung ding le phante. Ama hi ahile, ka pi Kikim, ka pu Khaijang ten, ka pa, ka pu teni, ka pu Hempau le ka pu Otthang, na, ka pu Otthang chu mounu chu ahi, ti chu kan sei nom hin tin, vangset um tah in, ama loipa ka pu Khuple chu, Milong gal hung kipat til chun, Ukhrul a chena kon in hung kile tapon, alung jong kimu tapoi, ti chu ka seidoh hin tin. Athumna chu ahile, ka pi Nengboi, hung dingdoh le phante. Pi Nengboi ahin, chule achapa, Paulin, hung dingdoh. Che ama chapa na, ka pi Nengboi, ka pu Letngam loinu, pu Letngam chapa na. Chuchu ahin tin, alina chu ka pu Seilal toh ka pi Neng hung ding. Amani ahile, ka pu Khaijang penpi lah a dinga, ka pu Seilal hi ama neo pen ahitai, che ama loinu ahin, tutu hin 9 Assam Rifle, Shillong a um uve. Kipa um e. Chule, abanin, Hoinu, hung dingdoh tro. Chu ho, chu ko Hoinu na. Ka pu Khaijang penpi, ka pu Khaijang te hi pasal sagi lah a numei khat achang seh ahi ama khu. Ama seh seh khu, numei a apenkhompi u ahin, vangphat umtah chun keiho insunga, kei dinga kapa te lah kapa neo pen, chapa len pen, ka u Henjangam min kichenpi ahin, ka pute chanu, ka chanu hi ama bou ahi. Ti chu kasei nom. Vangset umtah chun ka u Henjangam jong hi aum tapon, ti chun tunin ama hi ilah uva, amasa chung chun hung lha thei pon, ama tu chun hung lhai. Ti chun kipa thu isei uvin, chule abanin, chate lang tiu te ka, sorry, sorry, nei ngaidam un lang. Houbung secretary pu hung dingdoh pi lou kipa um inte. Na ding ta la. Avel in hung dingdoh pi lou. Ama hi le na. Houbung secretary tutua Chasai Avenue a dinga houbung secretary Pu Seikhohao Vaiphei ahin, amasa a chu ahile, ahung chu ahile, Pu Letthang ahin. Hiche pet na chu houbung assembly umlou lai ahin. Assembly um masanga chu Pu Letthang chun, toh chun ka pu Khaijang hin apu ahin. Chu assembly kache uva, mou kahung thum kah uva jong hin kikhelna tamtah um ahin. Houbung sung jong na kikhel kha ahitai, hijeh chun, chu le langa ana hesa ho chu ita tuchung houbung, ahung sei u le houbung secretary pu akikhel e ti khau in. Hijeh chun assembly ahung ki um jeh chun assembly ahung kichai le, Pu Letthang khel a chu Pu Seikhao hi, houbung Chasai Avenue a dinga houbung secretary a, Pathen phatsah jal a chu lhendah ahung kha ahi ti chu kahin sei nom in tin. Abanin keiho hung gamkon langa hi, Lelen, Seulen hung dingdoh temo. Kei ka pu Khaijang chate lah a, ipi tai mo? Sony. Sony loipa ahin, ama hi ihet diu ahin, Pu TN chapa ahi. Ti chun kahin seidoh hin tin. Chule, Mongpu jong hung dingdoh temo. Mongpu ahi chule Hanneo la. Kate, Hanneo, hung dingdoh. Amani jong hi, keiho tuchunga dinga, insunga dinga, akul mong monga hung vaikon lou theilou, alou theilou. Uva Mongpu ahin che, Hanneo amani toh hin kahung kon thau e, ti chun kahin sei tha hin tin. Abanin, Lamboi hung dingdoh. Ama hi, Hem lam ahin, chule ama hi Lamboi tu, ka pu Khaijang chanu ani channa Kimboi loipa ahi ti chun kanei hetpi diuva kahin sei hin tin. Chule, tucha langa achaina Letkhogin, Letkhogin hung dingdoh peh uvo. Ama hin hesoh kei diu hin, Ukhrul District a jong, tutua hi, Kuki Inpi a President ahin, hello, KSO a President ahin, ama hi ahile, keiho tucha kapate lah a pasal li lah a, kapa aneo pen pa, chapa Zeliangbung a cheng kapa Lalthang chapa lah a, athum channa ahi. Detail jeh ma chu kahin sei hin tin, dang hi um diu bang. Tukal Lamka tui kah a hijongle, nei hetthem uva, keiho ni themkhat na, kana het lou uva, kana hou kha lou um jongle, kahinau chu akiletsah te chu kahi bouvin, ahethem lou te chu kahiuvin. Hia chu kahet them louna um kha jongle, ikihetto na diuva themcha kahin phon hin tin, kiphondohna lang pang hichan chun hin chai inge katin. Tuni a kahung lonau, aban jopna ding chu bepa khona hung lut kit ding ahin, hiche masang chun themcha khat kahung dindoh ngal in, themcha khat jong kahin seibe nom in, tu chunga naote ni chungchang a ikihoumat nau le, ikijontona ding uva, tu masanga ihung kihouna ho, insunga kahung vaikonna ho jouse tamtah lolhin lenna tamtah um ding kamui. Hijong ahi, nalunggel bang uva kaboldoh lou u, kaseidoh lou u tamtah um inte. Hijongle chu chu, gamkonte thalhenga, keima tucha khat hina a, pute angsunga kataona nom chu, keihon kabol, nangho jalouna jong imacha kanei pouvin, kangailut lounau jong imacha aumpon, thu le la tamtah seiya, seihoi tho ding chu kabol theilou jeh uva chu, a action a hi kahin tho tho jeng u ahi jeh a chu. Tua jong aban jongle action chu kahin bol kit diu ahin, athu a hi kahin seihoi theilou ding u ahi jeh a chu, puten jong nei nahet them diu hin tin, kahin bol jouseu ho hi, ngailutna jana neitah a abol u ahi nai ti khat chu, khankho amasa a kapu Haosei in, kapu Khaijang koma khankho bon ana thopat tah le, tua jong ipi dinga nei thopeh da diu ham, ibola jong nei hetmopeh diu ham ti chu kataona nom ahin, hijeh chun nangho nei vailhah nau dungjuiya bangtah a chu, nadei bang u, nalunggel bang tah u chu hung vaikon jou khat ta hih jongle vang, kahung kon nau hi, alolhing dan a, lhingsel dan a chu nei lahpeh diu jong chu themcha khat tucha hina a ngamsungna jal a, pute angsunga kipehlutna jal a chu, ngamsungna jal a, kicha le hel a kahin seibe nomna chang khat chang ni kahin seibe hin tin, tamtah sei leng ijo teng le, nahon jong gelkhel khauvin natin, ahivangin nei hetpeh diuva kadei chu, atupa u hin tamtah sei nom in, lungset um e, ti vang chu nei haipeh uvin ti chu chomcha chaina kahin sei hin tin, aban chu kahung kon lona ho chu, insung langa bepa, kapu Tonglal in phat chu aban in sujop kit dingin, ama khona phat kahin pe kit in, kakipah e, chomcha kahoulimna chan chu tante. Hi, kan kigonna ho koi te tan. Gurau ngai lou dong. Um tan. Suba. Ami khai chi. Chum chom ngai. Chang hi kang kigon va, kang le. Kan chum ngin na. Ngai. As, baba. Ana ni. Ni chung te. Nang thim na ye. Da ngai ha. Ama thim da ngai ha, ta pu be kon. Dale hi ti na. Che hi hin. Mei khai che. Rina om nupi on che hi. Achang le tel nom jong le tel nom. Achang sim diu lo mo. Than than a. Ei mi na vang hoi se le. Che lu tol ma na. Awai sial ni le si ga. Lu tol ma he che. Lai sui chu. Lai sui. Kham tang. Ana sa nau mu, ana sa nau. Matin masapen sei ka ding. Masa ajo a, tupa khu khum na sei banga chu, kei jong hi, tuchung program a hi, bia tha i met lou ahi chun, tamtah sei thei jong le. Abe aluipa chu, aluipa ti chu ka khel ahi pon na. Ken chomkhat man chal sa kan lah thu ahin. Ama tu, in neite be teni jong chu tahsa damlou ahi jeh in chun tunin amasan jao jong le tuchung a jao jou tapon. Amasa thu masa ho chu abe panna vailhah nau asei tamtah nim ding ahi. Jong le ama sei le kei sei jong kibang lou ding ahin. Ka kipah e, tunia, in neite nin tahsan tah, hepa thakhel lai in tun han jin amani chunga ka kipah in. Chule anina tute ho, amasa nani kihouna chung uva hin, puten na vailhah nau hi, kei gel dan in, na vailhah na dungjui uvin na lolhing sel uve ti hi Pathen min kan seidoh nom e. Hepa min i bol ho jouse hi apet na pet tuni chan gei a, chule mailam a ho jong Pathen khut a um nalai in. Tuni tah a dinga Pathen in, apha le amun ipe thei jal un amasan Pathen kan thangvah e. Tunin ipi ipi chu jong le, eiho custom a chi, atam e alhom e ti jong kisei pon. Pute hon na vailhah nau chu lolhing tah na joh a kan doh a chu, tot jong ahin tah jong ahin in neiten na khotsah u nam ti chu pha na sah u nam ti chu, nan pu ho chunga thukhum kha tabanga kan doh ahin amahon jong pha sah uvin alung hei sel uve ti hi Pathen min a tute chunga kiphongdoh ahi. Hichu hin tin chule, abana hin, keiho hi, ni, ka kiphon ngai am. Ipi kiphong talou le na. Yo, bang ka bol lou, no, no, na bol, bol lou, lou dam. Kho pon tu te le, ipi ipi le kiphon khat bol kit u te na, amahon abol phat na chu. Tute hi jou nge ta le. Amaho bol sanga nasa cheh khat bol jui jing ngai ta he. Amasapen in, kei gel dan khat in hin suhtol tol ing kati. Insunga, phung sung ngai pon na. Insunga mi upa, ka pau sei hung dingdoh in. Ama pau lhun toh, apen khompi, amau lah mi upa pen, apen khompi lah pau sei hung dingdoh in lang. An neipi jong hung dingdoh in lo. Ama nu, nu lam. Ama ni, pu. Amen. Pu tuai Khuken a chiang ane, ama ni. Abana, ani na, amasa chunga mudang a hung sese chun nahet diu hin. Kikim nu le pa ti hi, hung sese nahet diu, adang sese nahet lou mai thei in, anu le pa hung dingdoh in lo. Apa hi Pa Hulun ahi. Anu hi Nu Vannem ahi, ama hi. Amen. Abana Paokhojam. Hung ding doh le. Ama hi, ama hi le Kikim pa le, ta hung dingdoh pa kikah a pa hi ahung pon, anu ahung hin na. Anu chu hung dondoh, hung dingdoh. Ama ahung hi jong le, jing lang thai lang le, tuchan nupa hi kihol het pu. Abana ahu pau, Tinthang. Tinthang le Lamsi. Nei lam. Abana Paokai le Thithem. Thithem apon. Pipi le ol le. Tuchan nupa un. Kihet be kit duai ti. Abana Gogo. Letgolu. Ama hi tutua mun dang a um jong, ama phat jong chomcha khe ahi na. Chu ne. Abana, a u te, Hemminlin um lou ham? Ama hi Vahnei um lou ham? Aban ban sing ka tin na. Chule amau insung kai a na mi upa khat pa lun le an nei pi hung dingdoh han taru. Insung a bo khat. Pau lun ding a, he u he nau kiti pi. Ahin ama hi a u pau hi. Chule abana Pa Houhle. Amau hi, amau bo sunga ra, a u pau, Pa Ngamthang Seibung hausapa naopa hi. Chule abana tute lang sim tena. Pu Lilim le, Pu Thanglim le, Pi Hoikhan hung ding an taru. Ama, Pu Thanglim kati, ama, keiho khu LP headmaster ahi na. Ama an neipi hi, ama order ta jo a kan din sa ho la, a pinpi, an neopi ni. Pi Hoikhohat le Pu Thanglim e. Chule, Nu Hoikholam hi, ama sanga, na mai u kamu lou a chu kan tol tu thei pon na. Chule, mo langa het thei chu, chule, ama mi min hi, mi do no, pau se chat na. Yat na tam kin jong ke to. Ama hi chan cha cha ni pha wa ni ra la wa tan kin na lim lam ne lo tu na ka tha mu ai yi chu koi chu koi ta um ka ta pon. Pasal a thum na he ti na ma ipi min nam yang ka ta pon. A u te ho jo chu a min hung ka he na ma. Ma yang hung ni ti. Tute hon, kinel hetna dai phondoh ahin ti. Chule, Pa Lalsei nati uvin ama, hung dingdoh ta rian nu. Inneipa dinga, agol pa ngai ta he, akinahpi nom le akinahpi thei, akitohpi nom le akitohpi thei, tuna, ajo a tupa uvin, tute ho la tupa uvin. Adei dei sei uva chu achang le phale uva re ati kasei. An neipa na ni convince jou ta ni. Hiche chu hin tin, eiho ama hi, keiho khosunga dinga kipian ama bouseh ahi. Anaopa toh chengin, anaopa chu aman idalha tauve ti chu agom that se tin. Hiche chu hin tin, chule keini nupa hi kiphong le, kiphong lou le. Ha? Ni de na din khom an ngai e. Ale, kan le ti hung ding an ni. Ama hi, pu te o tu thang on numei hi. Kei hi ni het lou mei thei in, mu vai lou sa ta ni het mei thei in. Mau kot te kahi. Ama chu ken, tuchung hi kahet masat pi nei na. Ni thang na. He u kati ram, he pa kati ram, he nao kati ram kahe pon. Ama chu, Gamnomjang haosapa ahi ti tabang ka yan na. Ama kin ko ma detail a sei lou jing chun kin na. Ama kan sei. Pa ni. Chin sei ho chu, hichan chu talou ron na. Insung mi adang ho hi alal apan, anute, apute ho tamtah ahung, jing lang le, lang program phan le, phun nom le phun tau, de tuna insung thu a, thukong a kihou sese dinga i kihet to nau ti chu achaina tante. Hiche chu antin, ajou le, tuna, abepa in charge thu a kasei nom chu hichan chu antin, chule, kapau sei in, Pa Lunlet ahin, Pa Lun ahin, amahon asei nom um le sei uvin tin, achaina le, seibe nom ama le kin sei kit tange ti chu acham khat hung ti. Ni kihou niu chun keiho ka upa ve nam poi. Ama khel a chu kei kana pen ahi. Ahin kana pen dungjuiyin, ahung kon dangte ho hi kana vailhah nau hi alhing poi ti kati poi, nalhingsel uve. Alhingsel uvin, ahin, ipi chu hita jongle, tuhin athil hi ti um ta ding tin, kin in nei uva, numei lhahna in nei phat nung le, a upa uvin, hiche hi va pang e, hiche hi va pang e ti chu, aman ahin sei ding ahi. Vailhahna chu kei kahi a chu alhingsel nai ti chu kahin phondoh ahi, kakipah e. Amen. Tuhin alhin pet tau ahi na. Keiho lang jong kalhin pet tau ahi. Amdan chu lhin lang lheh jong. Hia hi kei ahah lang hoi kathanom, anom lang hoi kathanom in thu hile. Thu lamto ti hoi kathanom hi. Tuni bol ho ve. Kei son thu lam phe ti na nu hia le. Va chun naho kin tabang ahi bou ve na khat. Kahung dingdoh nom e. Kei sei ding naho i khat. Tu le mo, tu le cha, numei kijon thu vang chu asei ding phat khat um nante. Numei jal a, numei hi mission area thet tabang ahi nai le. Ta kipansa hi, kikhen cheh jongle, kan hi teni, insung teni, nai cha khat nam ding ahi pha na na. Ya, kichang khat khat kasei nom. Keima toh jong kakinai nom in, tuna muchi hol te hi na. U Khaijang hi apa ni hi chu kahe. Kaneo lai uva ama hi, he u tin kin, ama he u kati le. Kei hi kahoimo jep jeh a hi, ahen dan in kamen. Akum mong mong Pathen pan kapen non ta ding hi pen ala ama jong hen jo mai thei. Kagel dan in. Ama hi Lungu lang mi khangdui a dinga. Abana dinga, ama khang a dinga hi, Jalenbung lang mi, hoilang lang mi hung hi met mun in tin hi jong le. British gal jou til a hi, U Khaijang apa hi, hilou a, apu hi, jila haosa na le la den British khang a. Jantogam ati Jamol dingpi hi eimite jouse hin chenna ra dei behseh thinglhang gam deite hi uva. Apu hin, hiche mo, igal mol noite na, khosa uva, taona mol asahna noi uva ding kona khu, apu hi ini cheng hi. Agu mi phu khu tuna, hiva kachen kum 10 kachen sung chun, kajot pa jijin. Teso thutin chun Khaijang pu phu he ti chu. Kani ve jiji, gamlen na kati le na. Hichu kasei nom in ama hin he jong he pon tin na. Hichu, anu apa in, lekha sim a, ama jong mipi le hi nai le. Soh jet jet, pil jet jet ni hi U Khaijang. Lhu jong pil tahsa jong jang. Asei le, toh ding a lha la tong jing mi ahi. Ni phat chomkhat jouvin, chenna lhang, Lungngou lhang, Gamnom lhang i, ikining noh tauve. Iche gamlhang a Tangkhul te toh na. Ahile hiche hi 19 57 chun ga chom sei ta ri lang. Sing se hon meeting abol in. Kei jong hi ka len po lai in. Lam a hin, bang le ka toka ka koi na, bang le ka kichen in, ka pa nung ka jui in. Lungu a kon meeting on, Lungu jong a kiling tai. Hiva hin, U Houkhulun na het diu ahin na. Ama le U Vumkhomang ahung in. Asei hon chu. Kei hi thuru ka ya ka neo a pansa thuru ka ya hi. Te so la la ani to ji ran kai chu. Pha kha la tangkun tangkun. Hi ding Khongsai Khongsai hi ding hi. Ani ti hon in la te so ji wa chi aman te ho le le. Kei jong chu ka hung na pu chi nen. Gamsam mi chu jou gam a kichi lou khusi dan chu tin. Hiva hin thu an dong uvin te se ho hin. Lungu te ina ti diu na ngai ti khu an dong le. Kei hon Zalen bu khu ka dong chu. Hengjol te laka. Hengjol te noi lang gun to lang Hengjol ka ve ve. Ahile, Movalup te laka te, masa te lai keu gam hi chu na kihou sa. Movalup te laka te. Movalup te, ko te kol ju ti lien pa langa Hoikang. Songthat, ahivanga chu Gilchingnang a par khe man dong ne. Kihon, Hoikang koma Namtongphai ka ve ve. Ani ti uva hi. Ahile, hiche chu kana kani a kaneo thumang mo ana. Hiche chu hung um in ahile, keiho khang hin, aje songko ho hi doulal cheh cheh uvin ahile, akichom cheh tai. Ahile, keiho jong hi, Murli va pansa ha cha cha lhun na kiva khu hung peng kahi. Phai lang hi, kapa ten kol lang ani ten tuna lungthim lang. Ka sei bung haosapa, ama chunga pai le kei hi. Phai lang kani hon. Ka lungthim hon na. Phai lang kani hon ja chu, ka lungthim a kani hon ja vai, ipu teu. Tila kihaosatna jong le, Telsing ho tai. Ama, apa, apu ahi tai. Ahile, hiva hin kum 10 ka kichol u. Kum 10 sunga chu tu ka chenna u Natup gam, keimau. Thingse ho la jong IC te mama na. Hite hon ajuh to, aji to thu chu na. Hilai pa te va pansai ka thap u. Keu ding hin ka pennau, Singhor khu. Ka hung kijet doh nau. Amau khu na, mobile. Ka khu mu nau. Hichun nat lhep lhep ma, vah le le te ka ju te, Pathen phattheiboh ka chang uve. Khuti Pirkai kol a chel te, phai china na, ka hung chen uva. Chate phai a kile a sa chua thi thi khu Pathen phattheiboh ka chan nau. Thom te khat kai bou va cha ke, te he khup te ja jong ke pha hi ve ta. Thom te khat kai bou ta pa thum pha ka kiti lai dan dan a ka. A in kan chu in jit le de. Mo in bon tu hin ke chapa. Chate in khat le ni a kin chu nin. Ka le ka ke in som ka hling na na. Ka lhom dan u chu, ka lhom ji uva chu, kineh tom tom kingailutna jal a na. Chu jong chu, hel khat het tha ven ka ti chu. Ngailutna insung thu hel khat ka ye lut ne. Chu jong chu ka sei nom a. Kei hi, nang kan na. Tuna ka jite ho jong ma, ka moute ho jong ma, ka kikau, ka kimeh lom nom jong khat ka ye nom. Mingol te ka hi ve nai le. Mi thu thua nong te, koni thina dinga i sol dam ti te ka hi uva hi. Phatthei ka chan uva tun jong. Asian Rail lampi a hung kibol ve. Khuken lang an jot deh chet. Hoilang a jot deh chet. Hung kipei pei a kon ngit ngu nan he uva. A u, ka haosapa u. An noiya pansa bu a, a gam lhung te a u kha. Chaga te meithai te chu tun compensation bang le lakh 1 na piu, bang le lakh 3 a piu. Ahi ti na le. Eiho jong chu kan chen u kile na, ka lungthim u kile na ti jong ka sei nom. Ti chu hi. Tun na mo ro ding thu sei nga o. Ni dang dang le sei jong le. Le di ta chu na. Jing ni ha le khun. Sava tunga khoipi nan ne di hong yang te. Nung nung se yo. Ni khen ni ka chanu le ta a lhum pen lu khu. Chanu khu le, awa, na mu chi ding nu hi kihou han da. La kihou han le, ka yang chapa hen, a ngaitu thim chu hai pha na chu. Anu hin kei koma sei, Phaiang te, tabang te, hoilang mite, vom ti, te pon het talou chu. Ka thei te he nangma ho, kikhosah sah na hi hen. Hi a jong cha chu na. Hichu chu, kiti ta, chate kum 20 bep ho thu a kikum lut dang chu. I lungthim a chu kidang ve. Houkhulun hi ahung in. Hiti ti thu min kei la tuni le va ka hung. Jina ka kum la, Lamka ka che le, Lamka jan khat ka gi le, ka hung nung le, Irai ni le ka hung le, ningthouka ni le mobile lo ka yot ding. Ama hoi la, kum hi masang ka hung le, ti kit nung le, iti ding hitam. Ti hi, asei nai le. Ka loinu jong. Ama jong. Ka loinu jong. Leitu la, thal vilai ja dap ka kip, meipu thi de ka chu. Ai he. Ngaitu ro keimani kihou lha masa ka hon. Nang tang le la mobile mama, mobile tun ka, anom poi kati ha ana. Akihou form thing se nai langa kihou ma. Na le thi le na kai nai ho ni ka. Iti na kai nai don. Langol a kihetto ni bol tang. Kati le. I don bot te hi. Pha chu le na kati ka no chom thi te chu. Keima chu jao te leng kati la te chu. Ai le. Khayang number an ne ro ke chu. Ko Khayang ka ta ko. Mobile lop langa mu chi hol ding kigong ati uvin. Ken na lunghang ding hai, na jachat ding hai, na kipa ding vang thei hi. Kihettona pa toh tah a jou bon kithei lou chu, phai a bol in nang kijong jao leng phalou ham mo kati le. Hung kichung chop leu hi chu. Hung kichung chop leu hi chu. E ho sei. Mi upa vang, mi upa ni ha, en pachat nan chai. Kipgen ho mi pachat nan tho. He khu mi pachat nan tho kin. Oh, sei. Mi upa vang, mi upa ni ha, ka kipah behseh. Anti. Ai jong da nangni kihou tan. Kati ka kihou na, achaina hi. Ka nupa li va ka tou bong ve Khayang. Meipu ka kio yo chu ta phone ka tha. Ngai cha chu an bol bol a thang te ni lha khat na ma hi. Phai a ding a hung lha. Phai a ding a hung lha. A chu na ka lunglhai thim lou. I kihou chu ton ton na khojin kona lhai nget ngu hi je va chu. Ka lunglhai thim lou. Na mu chi ho lou chu ka lunglhai lou ha a. Atha chol hi ve ipi ti vam na. Thu te le kivon tin hi na. Ka haosa pau. Na pu Ngamthang ma hin na ban tei mo le. Ka ma kit hi choi tang. Ma kit le, man ma kit le, na ho mo ro chu sim mai thei. Mo kit a ngai ta kipau dam ti tabang kha kwan sei da kin la ma ke. Ei, chang khat sei ka ma, ma ke kit ding na. No, mai lam chu. Nom behseh lou ding. Am le ba, Meitei pa ka ke ra kan na ka ke ti. Mai lam hung kile tan ka ke lhon lhon. Hichu chu ahi na. Ani channa hi, hilang ding a pha na hi, kin. Thil jouse hi ka sei hi ti. Ngamsa vai ta, pha na kisah tu na vai, ka ti pi. Ahung lhun nilhah na bol uva, jingkah la na chai uva, nikhat na ni chun uva, lo le sun, nilhah na jong hung mo ai pu ve. Thil jouse hi, pha na sah na la. Houbung lam ka ho jong, kihil tu vin na, dang jong kihil tu vin na, kichai vin. Kei ka hung pha jou lou ding. Tadi hung kitim nang leu chun. Khuchen gam a chu, chenna gam ahi, vaipinna gam lang ahi vang chu, kei jaona dingin ha gel hih uvin kati. I lungthim a chu la, hung ding chu sa kilha hai chu. Kan thunga ka lup lou le na, sa lha ka ja chu. Ka hung jao le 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 tunin, amun a pha nei lhon uva. Keiho jong thengtah chu in, ka lhingset nu ve. Alhing lou kam na ve. Ahivanga, alhingsetna nei lah pu diu ve. Ka penpi neo pi nong in na. Abana nu, Pastor Lensei loi nu. Aneo pen nu, loi pa Lilim jong jao. Kei cha nga lah a hi athumna pa, Minmin jong ahung in na. Nao dinga vang chu thil chu mi kimutona ka neiu chu nao mu ti ho ni. Ya chu, thunu mai ya chu, halkhat, kang cha cha ka sei a, sei ding lam jong um inte na. Jong le, nangho kikah a, nasa lah uva, ti tabang khat chu kan bol e hin, hin lan le sei uva nam na kingaidam u te chan chu tan te na. Kikhenna khat sei mu ta lou le ngom in kihoulim tau te na. Ken ta, jinglang i program ding khat in sei nge. Ajou le, kihon phat chaina taona khat kihon ang le te na. Wan, kan vetna le khosunga ticket booth la in, ka gang bu ahung jao nai le na. Ama ticket booth ma taona kikhenna, taona khat ngen ni na tuni la program u chaina in tin. Nom in charon ka on, charon chai le na. Taona in nen lang. Jing le hin, lang program chu gollhahna program, sah le la ngailutna a kikou chun aman chu aman diu ahitai na. Eiho, i custom pau tun a, pute uvin, phat masa na ni vailhahna tun a nan pu pau hi, tun a kichai thei lou ding hi. Jing le hin, na pute u hin, nei vo tha khat na tha pi diu. Vai hi, achanu, ya nin man ka tu ve ti u custom dungjuia vai hi. Man ya nin ka tu uvin, ya ka kai pi ve ti chu, sapa chunga thukhun nga na, amon asei lha dei ta. Ani na, pute lang ho jing le hin, puten vo tha tha ding u chun, tucha koi koi nang jao am. Sasim lang, an hon la, nangho lang hile, keiho lang hile, hiche chu kitho diu. Tu le be nan kipui ho chu, nang, ajao thei thei na jao diu ahi ti, agom that na sei u te na. Chu hin tin chule, ajo, u Khup min. Thu langa ka kilai kho te ken, tucha thu langa kilai kho sa, sabol lai hun lang ya kilai kho. Chi jong chu. Pute ho thu langa kilai kho lou diu. Puten bol in ne na ti ti ya ha bol in ti ken. Chi chu in tin chule. Keiho langa jong khat in sei kit nge. Pu Lilim hi kiparan sa ken ning to to na, ama tucha lai gil mo mo, jing le ama le, u Khup Khup ni, amani lamkai na sa sim diu hi. Pute ni tia na ti le ya soi diu ham, ya jang diu ham ti chu, i pute order diu ya, ya diu ta. Chi chu in tin, chule, i custom pau hi, saba i jat chi dam, sam i ti chi dam, ti ho hi, han ho to kijam em. Keiho le le, agam nikhat nin jong isei na, abe ben phunan te na i custom u hi. Akituh chet ne ti um thei. Pi jong le, tuna puten keihon ka thapi ding na ijong keiho thu thu a nan ngai ding ti ka sei. Tuni la tah a chu no pu pu ka ngai un. Dinga pan na keiho thu thu na ngai ding. Ka vai la ka. Na kima pet diu han la, na kigei pet diu han la keiho van. Hiche chu hin tin, anop nai sim hin tin, chapang cha cha kin keiho hi, ama, Teson, thing umna lou a gu kijang ati tabang kang ya chu isei hiu, itoh hiu um de hi. Phat masa pen a, tuni chan gei a, isei na lah uva hin ka vetna le, Pathen min ipet nuai hi chun Pathen in tuni chan gei a damsel a kinui hiu cha kipah tah a ilha hi un Pathen kithal u tin. Jinglang program chu Pathen khut a koi tin. Custom jong le, Pathen thilpeh in custom a jong le, kihoulim tai ti chu. Tuni la a chaina kasei hi, ngaidam uvin. Thangvah dinga lom, vahchoi dinga lom, ka Pa Pathen, ka Pathen, nang nei jeh in ka thangvah ahi. Nachate, ka chanu le ka chapa. Nang thenga, dan thenga kigop khomna anei ding chungchanga Pakai, alang alanga nute pate, pite pute ho, Pakai, tuni lha jong, jing nikho a, aban joma kachena diuva, kachonchan ding ho, achesa phat a kahung kihoulimna ho te jong damsel a chai thei a, phat pha neigonpeh u, damsel a kachai thei jal uvin namin theng kathangvah nahi. Ka Pa theng ka Pathen, ka pite ka pute uva kup pamsa, nangman neisempeh u chondan ho tuni chan geiya nachate hon jui thei a, naloupi choi a nangma min lou dopsang na thei dinga, thilgon ho molso theina jona kanei theina diuvin jong Pakai, tuni la kaphan ho jouse jong nangma panpina jong hoisel kachai uvin namin kathangvah uvin ahi. Ban joma jong jing nikho teng le kin theng na lhachapo a kona hin bol ding, Pakai, nangma vahchoi khom dinga nachate ahung kikhom ding jeh le veiya tampi hung ding ahi nalaiyin, hiche kin kabol ho hi Pakai, naloupi choi an nahi a, nachate keiho alang alanga dinga Pakai, kakipah nau lenpen nang thenga maicham kasem nau nikho thupi pen hi dingin, jing nikho jong phatthei neiboh uvin tia katao u ahi. Tuni la kaphat te ho damsel a kachai thei jal uva, nakoma kipa thu seiyin a, kamakho uva kabol diu ban joma chai thei a kaumna diu phatthei neiboh uvin tia, ka Pakai huhhingpu Jesu mina katao u ahi. Tunia hi chanu Lamneikim, ama lhahna dinga gan kithet ding ho ahin, khat hilang penpa hi ahi a le, hiche lang hin ve penpa hi ahi a le, hiche hi eiho custom dungjuiya, sakin, numei voh tha ahin, khulanga pa khuai le, mipi neh ding, ahilouleh jania bongsa nelou ho dinga, ama hi kithet kit ding ahi. Tua vohcha khin hi pasal langte a dinga atubul pau ahin, aman adeipen vohcha ni um ahin, hiche atubul pau in adeipen numei kin a ding, numei satha ding, sahap chi ding chu ama hin akikhi lai tah ahi. Khat hi ahile, numei nupa ahi. O ka naoboinu, Pakai jin eipe, ka von choi dei la. Sing sung le vang kholai sunga, Ama hi le, amin hi Golhang Manglal Vaiphei ahin, aumna hi ahile, Lakhan ahi. Tutua, hiche Gambih sunga dinga hi Gambih Youth Chairman ahi. Ama hi ahile, amin hi Let Khogin Haokip ahin, Lanchah Haosate ahi. Ama hi tutua hi, Sekjo kiti, keiho Chassad area in sports kabol u. Tutua South Eastern Kuki Youth Organization kiti a dinga hi ama hi president a eipanpi u ahi. Ama hi ahile, isopiu, Manglal Kipgen ahin, ama hi tua achenna hi ahile Maokot a cheng ahin, ama hin tutua Gambih sunga, kiloikhomna Gambih sunga hi, Men Department Secretary eibohpi u ahi. Ama hi ahile tu chunga dinga, reception a eidoupi u ahin, amin hi Golhang Manglun Haokip ahi. Molvailup. Ama hi ahile, amin hi Pausei Haokip ahin, akoi ahile Molvailup ahin, tutua Molvailup a hi, BYD Youth Secretary bohpi u ahi. Ama hi ahile, amin hi Lamneihoi Haokip ahin, ama hi Chassad Inpinu eiho, Haokip Inpi, Inpipa loinu ajinu ahi. Tutua hi Chassad a um ahi. Abana hi ama hi ahile Nu Vaneilhing, ahin tu chunga dinga hi Kinneinu a dinga a u nu ahin, tunia hi cha-om a ipanpi u ahi. Ama hi ahile tutua, aumna hi ahile Pihang ahin, amin hi ahile Seimang Haokip ahin, tutua ama tohmun hi ahile Eastern Kuki Chief Association General Secretary ahi e. Tuchung kin a dinga hi sahlut tah a kikou ahi. Ama hi ahile amin hi Jamkholun Haokip ahin, Kultu Haosapu ahin. Chukit le, tutua hi ama hi, atohmun hi ahile Gambih, gamsunga dinga, Eastern Kuki Chief Association President eibohpi u ahi. Ama jong tu chunga hi, sah lei tah a, ama hung lhahna te dinga ana kikou khat chu ahi. Ama hi ahile, tu amin hi ahile, Letthang Haokip ahin, tua hi ama hi ahile IC Haosapu ahi. Tu chunga hi, ahung nate dinga sahlut tah a ana kikou mi khat ahi. Phondoh dinga kilom ho, ijat ham khat jong aum nalai jin, ipi hijongle tunia dinga hi, hichan a hi nei ngah dingu. Jani khat vin langin goju kigo henlang meikai kigo jongle, kitaonau asangin, tuni nikho in, damsel in niso emsel toh kilhonin, aphat le amun ilhun thei tah jeh uvin, amasapen in i Pau Pathen chu thangvahna ipeuvin ahi. Phat te ho jouse lhandohna, Upa Letkholun IC ama phat napeu te. Hiche kachanu, kanaonu, Lamneikim, namin jal a lhahna ding program ho, abul tah a kahung din thei tah jeh uvin. Hallelujah, tin nakoma kipa thu seiyin namin kathangvah uvin ahi. Hiche program a hung kimangcha ding, adeh dia nalhachapu, kin thempupa jong nangin nahin manchah a. Chujongle hung khom, sah le lhanga u le nao sopi ho jouse jong, Pakai kahung nau toh kitoh a, namin loupina dinga ima jouse kahin bol theina diuvin, kaphat ho jouse nakhut a neichelpeh uva, setna le phatmona, eisumo thei u le eisuboi thei jouse u toh jong, ong lentah a neikhen diuvin nakoma kataovun ahi. Ipi hijongle Pakai kaphat ho hi, abul a patsa le chan geija, nangin na Lhagao Theng khat cheh a neiumpi diuvin napanpina ngaicha, ka Pakai u Jesu Christa mina katao ahi. Amen. Tunia ikikhop lona pen u, nungah Lamneikim le akim avel a tou sese, namnao a konin khatvei nin dingdoh peh uvin lang, mipin khatvei nai nin nei diu hinte. Kipa man to to te. Aban tah in, ama hung deicha, hung ngaicha a, hung kalson, pasal langte ho jouse, eiho Gambih pastor pa le insung mite ho jouse, namnao a konin khatvei nin dingdoh peh uvo. Mipi lang ho khatvei ngau te o. Kiang bol na la po te kipa men, amaho ahung jiuvin, ahung thei jiuvin kipa vetsahna mipin khatvei ana neiu te. Ama to to to. Ajeh chu tuna mi chan chia, retail a kiphun ding a kitia le jing jong le kichai lou ding ahi a chu agom gom a kan bol ahi te o. Tuna banin EKCA langa, cabinet koi koi nahung uvam ahung jouse khatvei nin dingdoh peh leu chun phante EKCA langa. Kipa umin, EKCA langa kona President Pu Jamkholun, nakhut khat vei nin tunpi u. Ama hi kultu haosapu ahin, abana General Secretary Pa Seimang, ama hi le Pihang a kon ahin, Thangsei. U Thangsei Phaikho haosapu, ama le Phaikho haosapu ahin, EKCA a dinga finance langa tu ahi. Kipa ume, topi uvin tin, tuna banin akho kho a haosa hung kalson ho jouse, kho nei haosa ho em lang, koi jongle haosa jouse khat vei nin dopi uvo. Anunga pin khu le Phaimol haosapu Jangpao Haokip ahin, abana chia le Molnoi haosapu ahin, abana anung khu le hilai kho nei VA secretary pa ahin, abana chilang kai peni Pu Jangkho, Chief of Molvailup ahi. Kipa umin, topi uvo. Hita sei haosapu ding lou be am? Khat vei ding ho tha be. Sei haosapu Pa Ngamlet, ama hi tu chunga dinga atunu kilhahna, ama hi pute thusei aman kin ala ding ahi. Chukit le, U Nethang, Gamnomjang haosapu, nanga hung tou le chun phante. Uno. Aban tah le Gambih lamkai ho sese. Gambih lamkai ho sese, Gambih lamkai langa ding pen hi le, Pa Thangkhogin, Gambih General ahin Chairman ahin, abana khu Nu Boisi, Women Chairperson ahin, abana khu Maonglal Maokot ahin, Men Department Secretary ahin, abana khu le Gollang Maonglal, Youth Secretary, Youth Chairman ahi. Kipa umin, topi tauvinte. Abana houbung lamkai ahung ho sese. Houbung lamkai lang ho hung dingdoh tare ko. Ama khu le Upa Letkholun IC ahin, EC, abana ama akhat khu le Pa Pau, Phaimol headdeacon pa ahi. Abanin KSO langa, KSO General Secretary Kamjong ahi, Gollang Ngamlun Lhakhan ahi, kipa ume. Abana Sekjo, kipa umin, Sekjo langa ahile, ahung masapa ahile, Sekjo President ahin, anunga khu Henmin ahin, IC ahin, amani hi, anunga pa khu Jine ahitan, amalanga pa hi Gollang ahin, chukit le amin hi ahile Letkhogin Haokip ahi, Lanchah ho ahi. Abana, Chassad a kona houbung lamkai ho chu ding hi be. Chassad a kona houbung lamkai ho chu khatvei. Abon bon a kati hi o. Khatvei ding taute. Konam tu. Ai, achauvin ding tua kasa taute. Abana U Nethang insung lang hi jongle khatvei hung ding do. Na. Ama le Gamnomjang haosapu ahin, jania chu achang keiya mi jousen kho kala hung hung pen e. Aban tah le Pu Evangelist Dil Bahadur, keiho Gambih in, ama hi KBC in, ama hi akoi u ahin, chidang lamdang te lah dinga, thusei lasa dinga, ama hi koipi u ahi, kipa ume. Abana hi, Oya Somitai. Ama hi le, i bete ho, i sopite ho ahin. Khongkan a kon e. Abana Oya Samson. Ama hi Samson ahin, i bete ho ahin, Khongkan mama ahi o. Abana, Oya Nasomi. Oya Nasomi hi themkhat in seilang. Tu ahung ding ADC election a dinga khu ama nasatah a pan ala a kigong ahin, khosung ahin, houbung sung level hi ama in pan ala pi u ahi. Amaho jouse hung jal in, chukit le lamkai dang ho jouse hung jal in Pathen chu ithangvah uvin. Tuhin abanin insung mite ho jouse, Kikim insung mite ho jouse, namna kon khat hung ding lou chun phante. Na kilou mo thei behseh le kan ngol. Kipa ume, tou taute, mipi khat beh na leu te. Abanin, anite ho jouse hung ding doh lou chun phante. Anite ho kilou, akilou hi ahoi ahi na. Kipa ume, abanin anute ho. Anute ho. Anute khat cham lam. Len do na, anute ne. Anute ho jouse, anute ho jouse. Kipa nung lang khu ve le le, lang na kho ja le le tu. Kipa me. Hiche chu he, kate ho jouse, apate ho jouse, nung lang khun ve vo, pite ho jouse. Hei. Hei, ti mo mo chu he, kipa me, pate ho he. Chukit le, khonei houbung lamkai ho jouse, nam na mun cheh uva khat vei hung ding lou chun phante. Khonei houbung lamkai ho jouse, hiti kan ahin, akhotdong pa hon amen, chairman ahin, amasang pa houbung secretary he, o. Kipa me tong tong te, jouse, khat vei hung ding pi vo. Khonei te jong hi la nia hung lung atam thi mo ven, na sa lou de. Mi jouse kati na na chu ta chu khonei te jong ding na lou la la kasei. Aban le khonei houbung. Hiche kin a natohna jao a kapang e ti ho jouse khat vei hung ding vo. Koima lou pi lai ti a. Kati dan chu ta hi mi thum, mi li, mi nga, mi gup, mi sagi, mi get na. Mi ko, mi 10, 11. 11 ni ni chu kibol ahin na. Aneo e natiu jong lai bol kalou re hon na. Mo lou chu macha nabol doh lou diu ahi. Aban tah le tujan igil nau nom soh kei na mo. Chukit le tunia hung ho sese khat vei hung ding doh vo. Tunia hung lhung sese. Khonung ho jouse kasei a, khonei te lam ko jong tunia hung lhung ama le kati e na. Kipa me tunia hung lhung ho hoi thei ve. Kala lou jong kilou thei in hoi jong hoi thei ve kipa me. Tua hi program a chun ve leu hen. Maicham luidoh phat, insung minu ati ahin, tuhin maicham luidoh phat chu ana piu hite. Ahile tuni hi Pathen lungset jal in nikho pha damsa. Phat pha phat hoi damna eipeu masapen in Pathen kahin thangvah ahi. Tuni nikho hi golui lai, pu le pa khang lai le Jesu su ding ahi. Tuni hin ipi kisei peh le kakipah e ti ding mai hitan tin. Tuni nikho hi Lhani nu sunga chanu lhonpi, chapa lah chanu lah a lhonpi. Kikim, Kimboi ti hi lhahna nikho chu ahung in. Lhani nu sunga hi kakingaito ti le kamithi. Kakipah le, Kikim hi 96, July lha tarik 10. Tukum hi 24 ahi. Tuni hin sa langa. Lhani nu sunga kei le pa hin, kisung houbung sung mite ho hin, u le nao chang ahin. Aphat hin kaboi nam nalou dingin, kama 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 tha tha ding tung in. Lam le tang hung tung nom in, nai lama hung tung nom in, kisung le sung houbung mite ho hin, sa tin. Boina le boina umlou hi, tuni nikho phat tah. Ilhun thei jeng in kakipah behseh. Tin koma kipah tah le hin ka. Hijeh chun tuni hin, tuni hin. Lhahna keng ka hitan, ama hi, chate lah jong kanu neilou ahin, kei kapenna nu. Khalam lam Neikim ahi, eima ni hi. Ahin tuni nikho a, eima, maicham kasei. Sei ding tampi aum jongle, nung jong khat kimu ding lou ti ahin, sei ding jong ahi jong, kakipana jal a. Minu hina jal a, sa langa, u le nao. Hung kalson ho jouse chunga kakipah lheh e ti avel a kahin ti, ken maicham kahin ti e, ti ka mai. Tunia hi koima lhiso akap umlou ding ahi. Hichu tua noiya chun rehearsal ahin bol ahin ima lou diu ahin. Chulang ho hin gel khel le nommo sah mai thei u ahi. Lon sunga lut diu chu kadei mama jeh uva kalhisopi ahi bou ve. Tuhin maicham koi dol dum kha uva le phat chomkhat ana hong u hitin, um talou a jong le na khoh nom deh poi, maicham koi nom jouse dingin phat chomkhat ana hong u hite. Abana hi Nunglang chu sa lheh ding ahin, tuni jingkal chun, abang chun sa kile pu tan din alung lal kem e tiu ahin. Hitia hi kisukhom ding jeh uva chu, bongsa na kile sao le sun le namse dinga, ahi jeh a chu kane sa lou na uvin. Ahin tua akho tah khat chu jong na ine uvin na. Mulsa lou leu ahi toh phat nung le hung namse mei thei kit ahin. Hiche chu chepan bei ache tiu ahi sei lou ding u, angai na tia koi ni la ding inte. Tulai a phat toh kitoh chan a anamse kai ve ti kigel diu ahi. Kipa min tua hi, i men lopi nu, tunia dinga, maicham lui doh phat kichai tan, tua hi lhahna labu. Khonei Youth Club hung kigong uvin lang. Khonei BYD. Ngai jong angai in, lhahna mong mong la hi. Tuhin phat aban ni cha lou hitin, kin thempu pa phat tunia minister pun aphat te ho achai tah a, ama phat akichai tah a kinang lah ding tante. Masapen in chanu Lamneikim in pensah, tin le ahinkho kha anu le apa, insung mite tuni chan geiya hin mapui hatchungnung Pathen thangvahna kahin pe masapen in, ama jal in Pa Pathen thangvahna kahin pe nahi. Chanu Lamneikim in hitabanga kengneina ding lungthim tohgon ahin nei toh kilhona, nu le pa insung mite hon noplhahpina nahin nei uva, hitabanga kin loupi tah Pakai lhacha ho panna, u le nao houbung mite ho ngaichan toukhoma vangthumpi ding le lhahdohna kin nahin gonpui hou hi kipa umtah ahin, pachat dinga lomtah nahiuvin, insung mite ho jouse chunga jong tuni kin thempu hina kipa thu kahin sei in ahi. Eiho lekhabu uvin, akipahte kipapiuvin ti dungjuiya nahung kalson thei jiuvin, nangho jouse chunga jong tuni kin thempu hinan kipa thu kahin seiyin, nabonchauvin i Pakaiyu Jesu Christa minin salam kahin pesoh kei uve. Tuni hi i umnau, i kikhopnau jong hi asah in, i mun jong hi dimset a kikhom ihiuvin, avehhoi lheh jengin, ahin atoukhom ho dingin ahahna tamtah um dingin kahen. Hijeh chun hiche laiya hung dingdoh ho hi ahitheina chana, mipi lung hi ikhol lou uva ahile hin hung boi lheh dingin aumin, hijeh chun keiya pat a hi hiche laiya hung ding ho hin akanna thei chana hi phat ho hi, kanlah diu hi kakigotnau ho jong kahin gelkhoh mama uve, ahah ding hi ti hi kaheuvin, adingdoh ho jousen jong hiche hi puma chu phat kahin man teitei diu ahi ti jong hi kaphondoh ahi nahi. Chomcha Pathen lekhabu theng khat kahin simdoh nomin, houlimna chomcha kahin nei ding ahin, cheu tengle, vangthumpina taona tengle lhahdohna kin ho chu kahin lah peipei ding ahin. I theme u banner a kitah chu ana melchih jing utin kahin simbe nom e. Semtilbu bung 2 chang 18, 22 kahin simphong nom e. Chujouvin Pakai Pathen in jong, mihempa achangseh a aum hi anompoi. Ama kithopi dingin, akingainatpi dingin khat sempeh inge kati, ati. 22. Chuin Pakai Pathen in jong mihempa kona ahehah anahgu chun numei khat asemdoh in, amanu chu mihempa henga chun ahin puilut in ahi. Isimdoh u Pathen thu ahin, Pathen in tunia chanu vaikondohna dinga lhahdohna kina isimdohna chunga Pathen in athah in athu eisuhhatpeh u hen lang. Navaikon navailhung in Pathen in naching jing hen. Vaikon akiti tengle hin isei banga chun tunia chomcha kasei got chu toh ding aume. Toh ding aum tengle mi vaikon ji ahi. Toh ding theilou, gavaikon tadi ti um theilou ahi. Mihem khat chu avaikon ding tengle chun toh ding khat neiya vaikon ahi ti hi imu uvin ahi. Anahgu chu alah in numei khat chu asemin, hiche numei chu pasalpa henga chun ahin puilut tai ti hi imu uvin ahi. Mun tamtah jong kahin seitan, numei hi ipi dinga kipuiya, ipi dinga kilhadoh a, ipi dinga mi koma kipelut ham ti hi ivet tengle Bible a kimu chu ipi ham tile chun khatna a kithopi ding. Na, Bible a chun mi kithopi dinga kisem, mi kithopi dinga kilhadoh, mi kithopi dinga kipui, mi kithopi dinga vaikon nahi ti hi khatna Bible thu dungjuiya konin kathumop nom in ahi. Kithopi ding. Pasal chu achanga aum chu anom pon, hijeh chun ama kithopi dingin atin, hiche dinga chu numei hi kisem ahin, tunia hiche dinga chu vaikon ding nahin, hiche dinga chu insung mite, kho mite, houbung mite, Pakai lhacha keiman kalhahdoh a, hiche dinga chu ahung kon tenna pum ding ahi. Hijeh chun tuni in kithopi ding, mi kithopi dinga vaikon ding nahi, ti hi khatna a chu nasuhmil lou dingin kahin seidoh nom in ahi. Koi kithopi ding ham? Ena chun na inneipu kithopi ding nahi. Na pasal kithopi ding nahi. Hijeh chun pasal in angaichatna ho jousea nangin tumasanga ana neilou, tumasanga ana ngaichat a ama aumlou ho jouse, angaichat ho jouse chu nangin naga suhbulhit pi ding, nakithopi ding ahi ti hi aumin ahi. Tahsa le lhagaova na pasal, na inneipu kithopi ding nahi. Hijeh chun tuin Pakai lenggam thudol a jong isei teng le, Pastor Paominthang kithopi ding nahitan, Pastor inneipi ding nahin, houlhacha kithopi ding khat nahin, hatah a pan nalah ding ahi ti hi kaseidoh nomin, inam le igam sung uva mi tamtah hi nupa kija aji kithopi theilou numei tamtah aumin. Hijeh chun tuni a hi nang hi koi kithopi ding nahim? Na inneipun a ministry henlang, a inchenna henlang, ahilou ama tahsa ding henlang, ipi hijongle angaichat jousea nang hi akithopi ding. Ila apan hung ding umlou chu nangin tuni a hiche kithopi dinga chu kalhah u nahi. Hiche kithopi dinga chu min nahung pui ahi. Hiche kithopi dinga chu navaikon ahi ti hi khatna kaseidoh nomin ahi. Tahsa lam hile, lhagao lam hile, na pasal in angaichatna ho jousea hi nasuhbulhit ding, nakithopi jing ding, nalungcham kimsah thei ding hi, hiche ding chu ahi ti, hiche dinga chu kisem numei, hiche dinga chu kipui, hiche dinga chu kilha, hiche dinga chu vaikon ahi ti hi khatna kaseidoh nomin, numei hi mi kithopi dinga kisem ahi jeh chun, Pastor Paominthang insung, anu le apa, insung mite ho jousen angaichat lou ho jousea nakithopi jou jing ding ahi ti hi tuni in kaseidoh nomin ahi. Avaikon teng le aji bouseh ngaichat ho subukit a, a insung kithopi joulou, a insung hahsatna ho, ngaichatna ho hetpi joulou mi tamtah aumin, hiche ding chu hilou dingin, ama bou hilouva a insung, anu apa, ahilouleh a insung mite ho jouse, ngaichat ho jousea akithopi jouva napan ding ahi. Hiche dinga chu Pathen in numei hi asem ahi ti hi kaseidoh nomin ahi. Numei tamtah akeng neiyin, a insung miten kithopi joulou, houbung a dinga manchah theilou, houbung nute hon nu khat akibe ta kipapi kei le manchah theilou, kithopi theilou mi tamtah aumin, hiche chu tuni a hi hilou dingin Pakai minin houbung mite hon jong, kho mite hon, vengsung mite hon, society ho jousen jong angaichatna kithopi jouva napan dinga hi Pathen thilsem nahi. Achanga aham hi anom poi, akithopi ding, chuteng le akiangatpi ding. Jong kisei banga chun society sung jong kiangatna umlou, kinungngatna ahung teng le thu le la thi theilou. Hiche insung, hiche khosung, hiche nupa kah chu boina tamtah um thei ahi ti hi mihem a aum ahi. Hijeh chun numei le pasal kiti hi kiangat to jinga hinkho mangkhom ding, kihoulim to jing ding, anung lang toh kihou lou ding, kive to jing ding, kihe to jing ding, kiangat khom jing ding. Insung kah a jong iteh toh kiangat jing ding, imou toh kiangat jing ding, inu ipa toh, insung mite toh kiangat jing ding, kinungsun lou ding, ti hi Bible thu ahi. Tunia mi tamtah tahsa ngaichat nu le pa kiangat seh hilouva, kiangatna pa hin insung damna, nupa kah damna, teh le mou kah damna, ahilouleh hinkho sung damna, nopna, society nopna asem ahi. Tunia atamjo hi ikinung nget louva, ikihou teng le thu le la che theilou, natoh che theilou in aumin ahi. Hijeh chun numei, tunia vaikon ding, chanu vaikon ding, tunia chanu kilhadoh ding, tunia chanu kipui ding hi. Insung mi naji toh kiangat jinga hinkho mangkhom ding. Na insung mite toh kiang ngat khom jing a, ankong soh khom a, kihoulim khom jing ding. Houbung mite, khosung mite toh kiang ngat khom jing a, hinkho mang khom ding a, tunia na kivailhah ahi ti hi. Chomcha Pathen pha kona, numei hi ipi dinga kisem ham, ipi dinga kipui ham, ipi dinga kilhadoh ham, ipi dinga vaikhondoh ham. Hiche chu, hiche dinga chu Pathen in asem a, vaikhondoh ahi ti hi. Tunia chomcha kahin seidoh hen lang, ihoulimna khamkham u, chanu vaikhon nia dingin, Pathen in athu phatthei boh peh hen lang, tin ama dinga, vaikhondoh thei dia taopehna chu kahin nei ding hin tin, anu le apan hin din tin tin, ahung kalson dia, pu le pi ti dam, khat jong ading thei, khat insung thalheng a hung vaikhon ho. Pu jong umin, adang in jong le hung ding in lang, chuteng le alang ania, houbung lamkai teni jong hung dingdoh in lang, hiche chu kin chu keiman. Chujongle amahon Rebekah chu phatthei aboh uvin ajah uva, Ka naonu, mihem asang asang som hingnun pangin lang, nachilhah ten jong namelmate kelkot phung hin tophau hen, atiuve. Isimdoh u Pathen thu ahin, Pathen in chanu Lamneikim vaikhonna dinga Pathen in athu phatthei boh peh u hen lang, keiman taona hin nei inge katin, nahon jong hin kigin uvin. Pakai hatchungnung Pathen, lei le van sema keiho jong eisem uva, hinna damna eipeu ka Pathen nang nahi jeh in, namin kathangvah nahi. Nangin numei hi ipi bolna vaikhondoh ding le, ipi bolna kilhadoh a, ipi bolna kipui ham ti hi nathua kamu dungjui uva, atoh ding ho jouse molso jing theina dingin, tahsa damna pen, hatna pen, lungthim chihna hetna pen, inchen phatna pen tin jong nachana koma kataovin ahi. Gamsung mite ho jouse ngailutna vangthumpi le, chuteng le ngailutna jal a lhahdohna kina hung ho jousen katahsan nau kahin gomkhom uvin, nalhacha keiman kamkhat seh gomin nanga kahin phongdoh nahi. Loupina le choiana nangma changin lang, naphattheibohna chu hiche chanu avaikhon availhungin hetjingpeh in lang, mapui jing tante nakhut thenga hin lhanga, huhhingpu Jesu Christa mina nachana koma katao ahi. Amen. Khut ti manu. Tuin seibang uvin chun, atehpun, chuteng le atehpin, ama hi, ahinpeh, anu le apan ahinpeh doh toh kilhon in, kipah tah a kisan dingin Pakai minin kahin tem uvin ahi, pedoh hanu, kituh khom bu. Tuh nalai bu. Chutia chu chanu Lamneikim hi Pastor Pauminthang Haokip, chuteng le Pu Khaijang Haokip. Pastor Pauminthang ji ding le, inneipi ding le, Pu Khaijang Haokip, insung mi ding le, mou dinga, tunia nu le pan pehdohna anei toh kilhon a, Pakai lhacha Pastor Mangipau keiman, lhahdohna le soldohna kibol ahitai tia, Pakai lhacha keiman phondohna kanei ahitan ahi. Pathen in phatthei boh hen lang, chuti hichun Pakaiyin navaikhon navailhun in naching jing jing tahen. Amen. Chuchu hintin, tun houbung langa kona chanu Lamneikim in akipoh ding lekha thot ho jouse chu houbung secretary in hin chai intin, ahung kalson houbung thalhenga hung kalson pa khut a hin pedoh le kipa um inte. Office of the Muolvailoop Baptist Church, Kuki Baptist Convention, India, Gambih number 17, Chassad, Kamjong District, Manipur. Recommendation, seiphetna lekha. Nungah Lamneikim alias Kikim Haokip hi kum 25, daughter of Pu S. Houkhulun Haokip in Muolvailoop houbung sung le khosunga manchah pha nungah kihilna thei tah le Pathen ginga hinkho hinmang nungah khat ahi. Houbung lamkai ho le mipin achesa phat sunga ama hindan, chondan le lamlhah dan akive in, houdan thenga jinei mona ding ima aumpoi tia Pathen le mipi anga kahin phondoh u ahi. Ama chunga hetthei ho. Min Lamneikim Haokip, pa min S. Houkhulun Haokip, nu min Vanem Haokip, pen nikho 16/7/1996, houin a kipui nikho 4/8/1996, twilut nikho 8/1/2017, twilut sah Pastor Thangneo Haokip, Pastor KBC number 17. Na kiang neina Pathen mapuina changin lang, Christian insung dihtah semdoh dingin houbung miten kahin lha uve. Date Muolvailoh Village, date 2 March 2021, houbung lhacha Tinthang Haokip, S Tinthang Haokip, houbung secretary. Mipi ho jousen, papi nau khat pe. Tua hi amasapen a hi, eiho custom dungjuia thil khat akiman a le, pute hi athupi mong mong ji ahin, ipenna teu, ipu teu phat chung hi ding ahitan, Pa Ngamlet, Sahei Haosapu, ama phat chu ana piu hite. Pakai aphai. Laban in achate tute, Jacob te ho, ana mu chun phattheiboh. Ama hi la, kacha, kanao, katahsa, kagou jang, kaphe mong mong ahi, ati. Hichu kavet na ahile, aphung gol hi jongle, phung le chang chu khat ahitai. Itute, ichate kiti Bible a athupi lheh jing ati kahe, tuna hi. Chomcha khat chu Bible text kahin bol. Hichu hin, cha kona kinang tucha hi kahin khohsah. Chubang chun, tuni vetna ahile, mi khangtou jeh, eiho hi jing kijong. Tholam a ho, lungthim lam gam a ho. Pute hi khohsah lheh jing. Pute masapen in pansah. Abana insung mite. Hichu hin ibol diuva khoh kasah pen hi. Nulam mo phat jong piu te. Tute phat jong piu te. Khonung le. Ajeh chu tute hung lel ta a. Sa bol uva, nikhat ni masang ma che ta, na mong chu. Kipa thu sei nom um ding. Tute ho lel le uva, ma phat jong chang lou. Chule, keima kaiya kasei pon khonung le. Hitobanga pute pi uva, phat um pi hi. Akipe pa le, asopi pa, asopi nu khat beh vang chu. Touna chom khat ibonpi lam thi kei ve. Homiletics a. Ajeh chu ama numeinu loi ho ithupi sah tobang uva chu, apu pa chu thupi sah ve. Chule insung mite ho thupi sah ve. Ti hi, keima, claim kabol hin tin. Bol hi hong lou chun kho kasa poi. Ai, achi dan hi, dem le ta kan sei. Tin tu chu min jong, kuni te hom chang lou chun, sin arrangement ho, ja chu kachia langa ho kato le mi ho chun kakhoh tom chu. Kavet le, touna hi kito khel a ja sa um ta. Lai hi macham lhom ta lai chu chong kato, kakingaito le. Hung to lou lai chu mo te, kavet le kamu. Hichu ana bol chilchel hi apha lheh jing, hi ma dinga, ja chu steward jong, hin koi dan te. Hichu hi bol phatah ahi, ti. Tunia kipa thu hin sei na bol na chung kipa thu kasei chun. Ahin kasei ngai lou jin jani chun leisan a. Leisan khu kilanga school kai laiya bei 30 beh kajot pa. Ahivang jana chu lamkai. Kei lamkai na kache chu kache pai u. Chu kon lang kapha ko pa kamu te, kapon ta. Kavet le notice nam chu, min notice ta chon ve lou a. Lampi chu lampi chu kilou lou, joi hen chu kilou chu. Ja chu kan che pai kha. Ei kam. Hichu jeng jong na bol ve. Ja chu, na pon tho le jing ve ta kan sei te. Adang chu insung mite sei di tan tin. Keima na bol ding kipa thu kan sei te. Insei bangin, tute chate hi, athupi lheh jing e. Kei jong tu chungin kanei lou vang chun, hung lou ding kangaito le Thangjou hin, che da le khon da ta, kei jong che u tapong e, nang kiu de ti le, kakiu doh kal chu, ni thum ni li lut nai. Ahivang chun, ajona chun, auto in kakiu nai. Auto hung ding chu ngaito le ma chu jachat min te dan. Ja chu an von tu le le a, Thangchon te ga dai la sa. Kho kasa lheh jingin, kakipah lheh jing, kalungmong lheh jingin. Hichu ahin, keiman, kasei ding dang aumpoi, kasei bang chun, pe ding dang kanei poi, iman kanei poi, ahivanga chu. Pupa hina a chu, ngailutna hiche kipen tin, hiche, khosan bol, ta kan bol. Tun chu masang chun, ja kan din doh sa ho, insei bangin, kanaopa, Aneopen pa lamkam pa chun, ajinu ahung jou pon arammo jeh chun, ama chun, bel khat kachoh uvin hiche ho hi, Lamka kakoi tauve, seidoh nati. Hichu Lamka langa khu akoi tai. Anina, Khakhai, ni hui nang pi le pa ma nang pi nung neocha khat hung bol phante. Ana hi 1 minute pang na kan hi de. Chumasang chun ken jong kasei bang chun, nucha kanei jou pon, kangaito a kahile, ponsil khat hi anu le apa kisilpi henlang, thil dang tamtah kipe jongle, ahiloule aman jong tucha becha ho pi mi thei uve. Tucha becha jong atam kha theilou, anu apa jong atam kha theilou. Sana vui jong hilou, aman tam jong hilou, pung khat bu ping kati. Hiche chu ken bu ping kati, aban le anu le apa pung khat silpi kati. Hiche pung hi aman tam ahipoi, janga man ahiuve. Bol lou phamo, ti dam nei lou ja kan bol ahiuve. Hung lou kin. Thil dang kibol le aman jong tam ding, chule sana vui ho chu kisei mo lou mama. Achu kum khat kum ni sunga cha tamtah anei a kisei mo kah a kibu jing thei dinga kan pe ahi, ti chu hin tin, jingkah phat na, keiman phat in la sao jeh tong la. Keima mi pupa hina chu kidei tel tah tabang ho koma toh thu kan sei in tin, isei khel sei val mi jong le, ti chu kihetu tin keima ama phattheibohna pen taona chomcha min kate. Atin mang tu ta, agom nan mun. Pakai phattheibohna ding. Na phattheibohna chu kakinep tia tunia hi. Keiman katunu Lamneikim, kanu in tunu hi, alhan na ding phat nang ita phat nei le ngai masa kalhai u poi. Hijongle Pakai na mina chu lha ding kadei i chun chen gam hin kahung in. Thilpeh neocha cha seikham lou kape nai. Ahinla akhohpen, angaikhopin chu nanga kona taona neiya, nangma na phattheibohna kadeipi nahi nahi. Keini masa kanei poi, keiya kon phattheibohna lhung thei poi. Ahivang apupa keima kalunglhai jeh in nangman kachunga nahin tong lang. Hitobanga chu nanga kona phattheibohna chu hinla nang ama hi ji thunga hina, teh thunga hina, tehpu thunga hina, chule insung louma thunga hina, sahing hoitah, chule houbung sung le insunga society sunga manchah phatah hithei dingin, nangma phattheibohna chu kan ngaisang kang tauvin ahi. Pakai katao hi nei ngaidam in lang. Ama vang, keima lungsetna ama na ngailutna le kataona hi. Malsom phattheiboh tin hin jing ka Pakai Jesu Christa min kang tauvin ahi. Hichan jui dan tina. Insung mite phat hung hi ding ahitan e. Insung mite langa hi, hiche laiya amin chu chu Pa Ngamthang Seibung Haosapu kiti ahi. Ama chu ahung talou jeh a insunga ipau Houkhosei, aman ana lah ding intin, ama phat hung kichai le hi insung mite adang hon in kilah peipei diu ahi. Tun ama phat chu ana piu hite. Kipa umin, tuna hi va ding thei a, damna hinkho ipi Pa Pathen amasapen in ana thangvah u ahi. Tin thempu Pastor pu in gamsat le umdan ho jouse a chu avettuh chetna phat kila kamsoh kei le ti in ngaichat ti. Eiho dinga in ngaichat chu. Ahivangin kei jong hin chomcha khat hin lang kati ahi. Kei hin thusei theilou ka jin thu kangol toh thei poi. Hung kinom chet chet ding hung sao mai thei hin tin hijongle. Ham ham in nin ngaidam dam tau. I kiphut lou le angai ho hin. Angai nom ji ha le kei, ka chi chi na na masapen in, ka mitmo, ka mitthei, ka kiphong in, ka min phatah tah in ka kiphong in, chu phat le, hiche kah le le a chu, ka sei diu ding ka kisei a ka kum lha ji. Tuna hi, ka u kei dinga ka sating lhonna, ka haosapu Saibung pa, ama hi tu kei dinmun a ding ding, adang dang a tina kei number 2 a hung kipan ding kahi. Ama hi KBC mission chairman ahile, alang khat na ipi lang lang a insung lang a, hoi lang lang a pu hitam, ama jong kum lhingset nai phat khun, akisunoh phat nai la, tu chunga hi, ahung teitei dinga kigo, nikhat jong ka tongkhom hon, Pathen nikhat hi. Chi to, ahung dam mo, ka kiti hon pon. Kampao hon chu chi ding ti chun, ka lungthim hon hi, ka pao hon hi. Kei jong hi, nilhah jan, seven he jong chang khat, jan han chang khat ka sei nai, khat. Ka kitahsan lou ahi. Ahivangin, ei pao a kihoupi thei pen tin, Meitei pao, sap pao ka thei lou, Vumphone, Doctor Vumphone Chetpuna pa koma khun ka che in. Hilai a hung na teitei ding ahi, ka lungvai a, ka nung ka ma ka thei lou. Doselai ka pe a, ka masang ka kho toh ding ka toh le, ka doselai ka hol le, ka kam a ka ni pe. Hichan ni a chu ka mi mo hi ning lou khat ko na mi nai le. Ka la kivetsah le. Covid kive ne ti. Ipi Covid na siam. Thum le le kicheng a, hoi ma cha ti ro lo ba ka hoi ka Covid na siam ka. A hu gam hui ne ni la ka no me bo he. Ka ke te hon ne ni ve na. Na BP sang ho. 160 ti hi. Te ba na kum na su hi a ta ve he le. Na BP 160 na lhin be ne ka. 143 hi chu. Iti ka chu ja chu gei lo ham ka te. Ai ti chun ka kihoulim de man in. I lu pi chu. Ama ni pi khat. Herbal a ho ni pi khat. Bek khat na kan kipa a. Ka kholai le na yo ang ka ne le le. Te ba hung ding ngaito na ya la hi chan ya chu. Hung kijen kiti ra ha, hung kigong kiti ra kahi e. Hei chu khat masapen a kasei. Kei hi Kokhem Moleng Catholic koma peng kahi chu. 92 kuma, 72 kuma chu hilai hi kajot na. 83 kuma phaigam kajot na chu. Kum 10 kakinom pah. Jan la jong kasei e. Kapenna Mollen, Kokhem Mollen gam. Kakigottohna Molvailut kum 10. Haosate Pathen in phatthei boh hen, kakigottohna mun hi. Hijeh chun Pathen phatthei boh kachang uve. Ka haosapau, hiva min chu, Ngamlathang, ka haosapu jong hi. Tahsan lou be, railway khoyang te le jot phalou ding pi, thu kidu he ma he le. Agam, aning asao lai tah an jot ne nai le, ta la la le khun. 1000, 2000, 1,00,000, 2,00,000 ati ve nai le. Keiho chang jouse khu, ka ram mo lama khu, company dan in kanei, phatthei achan ji. Hichong chu aman sei le sei lou dia, Pathen phatthei iboh nau, ama chu aboh. Aga chu keiho jousen kanei. Hichong chu, khat kasei nom in. Adang dang chu ama chu kasei le hitan tin kei hi kapa, Chungkholet hi. Kei hi, pasal lah a tahpen kahi. Kanoiya numei um jong le um tapon, phailena kina chanu hung nan. Apasal anina ama ahi. Athumna Khoyang hi phaiya amin. Alina hi, hiche ve va, first bench a tou Sangkholeng a pa koi. Keiho chang hi kahi. Akah hin numei tampi jong ka um nauve, pasal ho chu kasei hi. Hinla hiche va hin, Haosapa Pathen phattheiboh kaseina hi kakigel ji nahi kei hi. Haosapa Pathen phattheibohna hi aron jep vangin kakhang hung kakibangin. Kokhem Mullen a chun mission khojet khovei in Pathen hou ding, a houbung jong chu aumtai. Khat le ni houbung. Ahivangin keiho hi, hichan tata kapha u. Houin kaga kai u le, kasao hi kabol tan jiji uva kache u le. Kapite kanuten Pathen hou gel in tata sao hi opi ho hi kabol tan kache u le. Kabol tan u chu kingai ta dan kajui uve. Ahivang hin, hiche kahaosapu hi va kitah ngamna thang hi, kei sanga kum khat kum ni a rong ding ahi. Anung lhun hin, jingkah a lha lhonau. Acha chu kihon. Adu la du chat ke. Ahivanga la dosa neh lou de ta hil pen ji va, ju don lou dosa neh lou de ti ja va. Ihil nauvin. Ihil ji va chu. Avet le la du chat. Aha, neh da ti ron. Hiche thak thei hu chang hi chu. Ken ka kho va ho, houin a jong, phat ni pi na va ti kasin, Pathen phattheiboh chan dan va ti. Ati le ha chu thakai khat ni ja vanga, ati rona ha neh lou de, Pathen akichat, atahsan ja hi. Hiche kasei sei na koima nu lou vang poi, ahivang chu phatthei kachang hi. Keiho chang jong kachang uve, lang khat na kei jong. 83 in chapang nga peng tan, apeng tan, numei thum le pasal ni apeng tan, khulanga li apeng, nga apeng in. Ahinla chu va hin, Pathen phattheiboh kachang e, ka insung uva hin, pasal li lah hi. Kei jong, thi kiti ho le man kiti ho, Pathen program ahi bou ve, chu hi sim lou ding ahi. Tute jong umlou, mi chate jong umlou. Kacha hi pasal nga lah hin mo khat service kanei. Chapa pasal li service kanei. Tun jong, KBC missionary a asol, pasal lah aneo pen ahi. Hilai dunga mu, Kokhem Mullen dunga hung cheng bep. Paul Sela Pelkai te toh kidal le le bep. Gamlenga Yangsil holpa, Sayu Sangel holpa, kavava a, Phaikom a kache, Phaikom a Phaiching a kachen chin u ahi. Kei insung hi Pathen phatthei ha boh ni boh uve ti hi kachanga kakigel a, kakigel doh na ji. Ti hi Pathen phattheiboh kachan nau ahi. Tun jong, tuni kei, kaloinu hin, kakoma um ngam ji poi, ajahcha ji poi. Ibola ajahcha ji ham. Kum 30 vel kidalha ta. Chulai a nu na oi pu a pu ho mi, ini papi ta. Ini nunga tau. Cha le nao ni nei tau. He pa in ti chu salam in san popo le. Koi nahim. Koi cha nahim. Koi muva nahim ti pa hi. Kasei le, kaloinu hin, jachat chat nan na me ti. Amin hin jon de du a kihet chet lou jong le chun, pa pu da khop se na ka kila. Hin, tu chunga, Lamneikim hi kipah cha cha hen na la jou khat le. I ja la hi ta hi na le, hi thi na ki tan te. Naote ni, chanu, ni nei a, arong pen, tata la arong pen, Lamneikim. Chongmova, Damthenga, Pathen dei a lhahrohna anei hon hi. Hoitah kagel le. Kangaichat vang kei kachang le. Kachang le. Katheilou kaka hoilang lang le chop khom diuva. Katheilou kaka le hoilang a kiphunga lhai a kalhai le. Luchom lai se hola kahol le phat le chang chang a kei kachang le. Ama he chang. Chapa ani na pa jong achang. Tu jong, chanu, achang jong, achang in ahi. Hiche hi, Lamneikim lungthim hilou pi chu. Anu apa in an khoukhah, anel a pansa an khoukhah na jal a chu, Hibu chu, tulai chate ho ve sian na na, keiman ka kibol, ka kihol doh he ti to. Kei ka hol doh lou a chu, lutom lai sui le, ipi ham phat le chang chang ka kihol. Hiche tuna, naote min, chanu hin pen, Pathen dan thil tong mo va, i chon dan va, hita ha hi. Achung hon ka kipah e. Ahivang hung lou ding jong ka kigel he. Ahivang ka sei, bu khone koma ka sei chu. Hung na teitei ra koma hi. Ahivang ni ha khat jong chang khat ka sei e. Ka loinu le ama he kihou in. Hung ai ni khat hung la kai. Adang a hung kai. Sum 2000, 3000 ka sun adang a hung kai. Ka khel in jong mi song a kho le bia. Ka loinu koma hi. Tangkul hon in jal doh hen nang hile na ti na nung ti na doh ong lang a khu na ti chu um dan chu. Hung kichou doh lang na ti hon na dam lang a khu na ti pha na chu. Hiche lai tah a chu hung ti na teitei ra ka hung kigot na ti na ka ye nu. Ni hin tuna kikhom. Ahung a lo, ti di ya ni kikhop di jong ka tahsan. Ai si tam lo pa le in gem ngen. Mun la ka chi le in gem ngen. Koima cha kicha um lou. Hoi lang lang a khai ni ko ta choi ngen sin nei du ka tahsan. In ko ta tam so te. Ai le la ro tu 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 so ke. Ahivangin tuna. Ka thim dei lam kitong ngai di hin. Gari jong hia ahung kisuh tu ho hi. Mi ngailut nau sang pen. Song le khosa kholanga um kham kham jong nin dal bulu va. Hia ni kikhop jong hi lang khat a. Theng ta sia khat hi ka chan na ve bol doh te ni jong. Mai lam a jong. Cha gun thang ni am na la yin. Amani jong hitabang. Boi jom jong hiche mun hin. Khat thu chang hon tan ka kipah e, khat thu tan ka na. Ka kipah lheh jengin, tuchung hiche kin ibol uva hin. Kachanu lhahna ding kin kibolna ahin. Ka kou, khojet khovei, gol le pai. Loi le gol, keima ima kahi lou vang chun, loi le gol jet le vei a jong hi ka kou um in. Tunin jong, Meitei pao ka them pon, Meitei pao them lang. Tunia hi, eiho lah a hi, jat dang, eiho toh kibang lou khat. Kongkana kona, gol le pai, loi le gol, mi phachom tah tah jong ka kouvin. Chule, kei hi chomkhat hin, seisao chen asao ve ti lou diu ahin, kei phat na jal kan lah sao vet ding hin tin. Anam anam kivaipoh hi umlou thei ahipon. Eiho Kuki society ahin, koi jat hijongle, ichen khompiu bete ho ahin, chule, adang dang, Manipur chate ho ahin. Ima kahi lou vang kakihetpi khat le ni hi kakouvin. Tuna hi Meitei pao thei leng. Hiva ho jouse jah dinga hi Meitei pao a kasei ding. Meitei pao sei hih jongle. Meitei pao a kasei ding pa hi ei pao a kasei jong ahet thotho ahi ne. Hijeh chun, hijouvin, Gigin in themkhat ana seidoh tan. Amaho hi, ken jong loi le gol, gol le pai a kanei ahi. Amaho kalval a kakou. Anam sung uva, nam lamkai jong, khat le ni kakou ahi. Ahin, amaho chu, hung hen kati ahin, alekha chun hung in ati ahin, ahinla, hung jou lou ding ahiuvin, nei hetpi uvin kati nahi, nahi, lekha kipe. Chule, Kolgam lhangsoh jong khun, ilhanga ong chi ja CO pa jong kapen, chule, OC pa jong kapen, Kongkana kapen, hicho jong chu, igel le ahung lou ding chu, kum khat chun ahung nave, ahung lou diu jong chu aum e. Hijongle, agam haosa le agam lhang chung haosa ahi jeh chun, hicho jong chu kakouvin. Hijeh chun hung u jongle Kol pao kathei, kathei kit lou ahin. Hicho jong chu aboi, aboi ahi. Ahin tuni hin, adang adang kakou ho hung jou hih jongle. Hiche Kongkana konin, Oyang Asumi in, a u te ho, a nao te ho, a pa te ho ahin puiyin, Chatret a konin haosapu jong kapeh ahin, ama chu tehse tah hijongle hung jou pon, khosung mi keiho dinga jong, insung khat tobang kanin bompi ho, aji toh hung kalson uvin, mi thum mi li ti chun hung kalson uvin. Kasei bangin, Meitei pao in sei jongle thakhat, eipao kasei jong thakhat. Ahi na, lom na kha ko. Hiche chu ahi ne. Hijeh chun amaho chunga hin kipana atumbeh in jong kaphong nomin. Ani lhinna, jil le vei a hin, khojet khovei, Moreh side langa hin kalekha hi 150 tobang alut in. Lamka gam a alut in. Eiho Chassad area mong mong hile, kapeh khel khat le ni minte, a insung a kahom ahi. Adang adang ho hi khat le ni a kilhenna ahin, lhen khel ding te inte. Peh dinga kilom tah tah katu kacha kagol kapai amin ahi. Kan kingailutpi pen tah kapeh lou hon jong, itah kei peh lou ham ti chu thu hung lhunga kajah ahitan ahi. Ahinla kagelin, bolkhel jong hi umtei ding ahi ti hi kalungmonna ahin. Kabolkhel ho chunga jong hin nei ngaidam uvin lang, Homeland gam a konin kanu toh ana pengkhom atu achate ho jong aji acha toh ahung uvin. Hiti chun nasatah in ahung kalsong uvin ahile, amaho chunga kakipah e. Ani aban kit a, lekha kapeh a, lekha mu a hung chang ho jouse, naboncha kei chun insung mite le, kei le khosung vengsung neikhohsahna jal uva nahung kalson u ahijeh in, nangho jouse chunga jong kakipanan kaphong kit in ahi. Aban kit a kapeh lou aum in ahi. Tuchung hia kikhom lah hin, kapeh dinga lom tah tah kapeh lou um ahi. Ahin kapeh lou a, lom tah tah kapeh lou ho jong ahung kit in ahi. Ahung phat u chun kageldoh e. Amahon la ipeh lou vang kahung thouthou ding ahi ti. Ajeh chu kapeh dinga lom kapeh lou ho. Hiche kapeh lou a hung ho jouse chunga jong, nachung uva, nasana nadangkao tamtah nasuhlut uva, ken bahara kahin thot pouve. Chule gari jong kahin solpeh pouve. Ahin, nangho jousen jong, kabolkhel chungchang le katohkhel chungchang a, ahung dinga kilom tah le amu dinga kilom tah, alha dinga kilom tah nahi jeh uva, nahung lhah thei jeh uvin, nangho jouse chunga jong kakipana kaphong in ahi. Abana, lhang lamkai, haosa upa, chule akhoa haosa ho hin, gamsung vaipo hin, KSO langa hin, SECZO langa hin, peh ding imacha kanei pouvin, hijongle, chanu kin kibolna ahin, neihung lhahpeh ule chun ti kana tepna ahin, nahung lhah thei jeh uvin, nangho jouse chunga jong kakipah in, seijou lou kipana, nangho jouse chunga kahin phong in ahi. Hiche chu kakipana ho le kabolkhel chungchang le ahung ho jouse chunga kakipana ahi. Abana chua kasei nom kit ahin, Pu Pastor hi, apao Minthang hi Gambih Pastor ahi tah jeh chun, alou thei lou a Central Pastor pan alah ding ahi phat in, katap gong phunga hin apet ten kakihou uvin, ama jong chun, alou thei lou a kasei bang chun eina noppi uvin phat nong lai jong kiven. Ahinla, Chassad houbung koma kangaidam kathumna nom chu, kahung kit diu, Chassad houbung koma hi, Pastor pa kangaicha e. Pastor pa hi, hiche sunga dinga hita houbung toh kimutona, houlimna, sei masat ding jong chu alom tah ahi ne. Hiche jong chu helou pumpum le, theilou pumpum le, lhasam pumpum a ana kibol ahi jeh in, hiche jong chu kibol jou pon ahile, Chassad houbung chungchang a hin, bolkhel lam le nei ngaidam uvin tia kataona kit ahi ne. Pu Pastor jong, kangaichatna dungjui uva, thanom tah a, lolhing tah a eihung pan theipi jeh uvin, ama chunga jong hin, seijou lou, simjou lou, kipana kahin phong in ahi. Hiche chu, keiman inneipa hina a, kipa thu chomcha cha kahin sei hin tin, alhinglel lai, bolkhel, tohkhel ho jouse ngaidamna ding jong kathum in ahi. Hiche chu, Hintin, hiche chunga hin, in neite phat ahi jin. Kei hi ka umna mun, hilai mun a hi, chenkhompi lhang le mol ijat man nang hijongle. Insunga pate, pasal thum le li ka penna lah uva hin, ka changkei a um kahi in. Hichea hin mi tamtah in, Langol a la in nanei in, Saheibung a la kho nanei in, atiuvin. Itia i oimo jong amen. Hiche chun, phai langa khun bol le, Kikim hi aneo a pen a chu kum 4 alhin a, thinglhang mi hi kum 4 a, thinglhang a pen sa lekha sim chi hi umlou ahi ni. Kum 5 lhin lou jongle nu toh kikhen thei lou. Kum 6 mang kikhen thei lou ahi ni. Kum 4 alhin masang bon a hi, lekha sim dinga nikum ani kilha lou ahi. Anu apa toh akimbom kha behseh pon. Tuni chan geiya, ajeh a aman, ama hi, 97 lou mana. 97 kum a peng ahi, ha? 96 kum a peng ahi in. Ale, July lha peng ahi in. Tarik 16 ma ahi in. 12, minu na he ni toh mipa na kihe poi. Hiche tuni chan geiya hi anu apa toh noptah a umkhomna veng kanei behseh lou ahi. Ahinla, alekha ahin sim ahin sim le, numei a dang a chu jinei phat hung hi phat na chu, pastor pa toh kihoutohna khat ahin nei phat uva chu keihon jong, hiche ka insung mama uva hin, ingaito le, U Khaijang in, he pute ti ding jong hithei lou. Haolun inaopa kigel a, ichate ni hung kichen ding chu, athusei ji kathei hen. Ahin ding momo chu kikila soh kei ahin. Kakikah hon a chun. Hijongle, Pathen jal a, thil khat ho, Pathen program a hung lhung ahi jeh chun, alang alang a noppina kanei uvin tunin. Amahon jong thanom tah in, kipah tah a, kachanu lhinglel pumpum hi anang lhasam pumpum hijongle, asang ding le, insunga hung lhung dinga, akingaito nau, ahin agel jeh u chun amaho chunga jong kipa thu kahin phong tan ahi. Hiche chu hin tin, sei lhinglel le sei khel tampi um intin hijongle, kaphat sung uva hi thil khat kabol, thil khat kabol nom um jeh chun, hiche chu kahin kibol kit uving kate. Thilpha bol phat ti hi kanei nom uvin, hiche amasapen pen in. Chenna a hin, khotol haosa kiti hi, ina chu na. Cha chu kan pet do, ala kho he. Tu chunga jong kasei bangin, Kintheng pupa hi, kan ngaichatna uva ama jong lolhing tah in panpi uvin, Kintheng pupa hi, in neiten, thilpeh khat kanei nom uvin hung dingdoh hen lang, hiche chu, kei insunga dinga, kamou masapen, CC, ken CC lam hin lam si ahi ne, aman, Kintheng pupa hin silpeh intin, hiche lekha ni bol ka ana ni men ding hitante, hiche pupa sol pa chunga kan tong ti chu hintin. Abanin, Palen kiti hi. Keiho pasal li lah a hin, ka upa Jehovah thusei pa chu Haokhosei, ama hung dingdoh intin, upa Jana le upa Limbolna in, hiche hi thilpeh pon hi kasilpeh nom ahin, hiche chu keihon, kan silpeh kit u hintin, hiche chu CC mama hin bol kit hen lang pante. Abanin, tuna hung lha hijongle, keiho, in thum in li cha hijongleng, upa, kei nei nei uvin. Seibung haosapu hi, tunin ama hung hijongle, i upa, ahilou hao, i haosapu ahi jeh in, kei hi alang Mualvailup alang hao, Seibung kahi ahi ne. Tuna hi Seibung haosapu ama hung hijongle, anao, Khulen hung tona. Anaopa, ama noiya pat a hung jin, hiche hi, heu hi thil khat kapeh nom jeh in hiche hung sanpeh le ten phante. Ama hi Seibung haosapa dinga noiya pat ahi ne. Abanin, jouvin ahin seiyin, pupa, pu kiti hi sumil thei ahipon. Kei hi, jouva pate pasal li ho jong chu apen, ama a kona peng kahiuvin, tua kachate pasal li le nga ho jong hi, ama a kona hung pengdoh chu kahiuvin. Kapupa u hin, tunin keihon thilpha khat kabolpeh nom uvin, jouva hung dingdoh pa Sei haosapu chu, keiho dinga kapu, sumil theilou, keiho dinga kapu, kachate dinga jong apu hi nahi. Hiche kanu jong ama hin, ta kaneipi jong ama hi nahi. Hiche van sei, tuna kin lanu hi, anu minpu hi nahi. Hichan gei chai jeh chun tuna ama hung ding hen lang, ama jong pon khat kasei nom uve. Khotol haosa kiti hi ichenna ahi, alou theilou ahin. Haosa umlou le, kho kivaihop jong che theilou ahin. Tunin kachenna Khotol haosapu, Pu Jangkhohao, ama le, asema pachong ho a kona, hichan gei hung kiboldoh ahin, tuni chan geiya, kachen thei, kagih theina ho hi ama jal ahin, ama jong, insung miten, thil khat kapeh nom uvin hung le pante, hung. Abana kabepa hi, tu chunga ama hin be kin ala ahin, apa kin akhel, kei a ding kahaosa, kin jouse kalahsah ahin, ahin, abe hi, kei a dinga, oi Pu Thonghem kakot maipa ahin, ama hi Lamka a hin, dammo veiseh in ahung theipon, hijongle, ama hung lhung jou hijongle in neiten, kabepa sumil theilou be hina in, thilpha khat kabolpeh nom uvin, tun, Haopu mama hung tu. Tu le tua be kin ahin la ahi jeh chun, ama dinga chapa jong ahin, aman in sahpi kit le phante. Pute kholai a cheng kahi jeh in, chanu lhun nahi adim tin. Abang hi, pute Maokot te hi kachanu jong lang lhun uvin. Tucha kamet kigot le kei a chan, kamet thei pon kahi jongle, chagate meisai te tin, atah lel lel kan kihol le nai le, Lenminsang, Lenminsang hi tubul ahi. Tubul in kana nai le, lekha mu jouse anu in hijongle, ama hi, school kai ahi jeh in phai a ahung tapon, a insung mite, tucha hi nakihet nan, Jamin Lalmam, amlou, anu mam. Anu ama le, ei dinga chanu tahpi ni jongle, Lenminsang khel in aman hiche chu, hung kisan le phante. Tun hiche chu, mipa kin hisah u te. Minu kin khat ba jong pe u te. Numei ho jong hi abol ding kin khat ipe lou a le. Anu u la lo, aha hin tun. An neinu ni pi kibol nom am ti chu, ama kin pe u hiti. Asei ding am jongle, hiche phat sunga kisei thei hi. Lungkin leu jong leu hen. Keiho phat sunga, hiche kabol kit lou le, kalhin lou ding jiuvin. Tun in neinun, aphat hin le, in neinu kati, kan neipi kati nahi o. Ama phat pi te. Ken kan tu kha hin. Akum kisei dungjui in kum 24 tabang hi. Chihna lam, themna lam hihen lang, anehpi bang hijongle. Keihon kan tu kha, ken kan tu kha ahin. Tuna kipat a hi, ama phung chang ding hi tah jeh in. Ken kahin sim ban jong a, ati a khang in ahin kisim ding ahi tah jeh in. Keima khel a ken. Ati api hi, kei, Hin kasim bang banga, ngailutna neitah a kisim a. Chanu mounu a gel louva, sopi khat jong kihin, hingna kom jong kihin, chanu sim bang banga hin sim dingin. Katemna nomin, atahlang na ding chun tem thilpeh neo khat apehpi kanpeh nom e. Ama la hung pon khat hung lahpeh. Hiti hi, nani seipeh ding.